Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafuru ya syakuru. Mashalli wa sallim barik ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi asma'in nama ba'du. Ana aja geman nur napa? Kelip-kelip sampai nabi sing nabi mawon ndonga apa maj'al fi qalbi nuran wa fi sam'i nuran wa fi basari nuron sampai wa an yamini nuron wa an shimali nuron wa an fawqi nuron wa an tahti nuron sampai terakhir Nabi sing ngendikan waj'ali nuron Gusti mripat kula kuping kula dadekno nur dhuwur kula ngisor kula mergo somben nak mesti dadi nur mesti nganan. Nabi sing nabi ndonga dadi nur gak menjuk sugih kowe mergo nganggep akhirat ora penting ning donya enak iki. Jadi aku nanggep sampean itu wong ngawur tenan. Wong akhirat tuh ngeri tenan, ora tau ndonga tenanan bareng urusan donya. Ndonga tenanan. Berarti kayak nganggep akhirat tuh ketoke ora penting. Penting mapan ning donya. Srepet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus ketika jeng ben teng mahsyar nggih, teng mahsyar niku tiang-tiang kafir sinten mawon pokoke sing kafir. Niku digiring ketemu Allah terus Allah takok akadzabtum bi ayati walam tukhitu biha napa ilman. Apa alasan Anda mendustakan atau membohongkan atau tidak percaya sama ayat-ayatku? Padahal Anda tidak menguasai secara ilmiah. Ya Anda tidak menguasai secara ilmiah. Jadi Allah niku mun fair. Kamu tidak apa-apa mendustakan ayat saya asal Anda bisa membuat alasan dan alasan itu ilmiah. Ya alasan itu apa? Ilmiah. Tapi tentu mereka orang-orang yang kafir itu tidak pernah ilmiah. Mulane ketika ulama-ulama ahli tauhid, kowe nak kepengen imanem kuat, iku kudu gak bodoh iku artine pinter. Tapi aja muni ilmiah, basa modern ilmiah aku pinter golek dhuwit. Pinter ngatur pajak ku jenenge apa? Ilmiah. Ilmiah itu ngeten kan, mpun sampean ngandel kula mon. Ilmiah sing kowe mesti diridani pangeran ngeten contohnya. Ilmiah itu satu fakta yang tidak diterbantahkan oleh objek atau objek tidak dijadikan sumber acuan hukum. Kula baleni malih nggih. Ilmiah sing mesti diridani pangeran sampean tak warai nggih. Ilmiah sing mesti diridani pangeran itu jangan pernah merujuk atau mereferensi objek yang objek ini harus kamu tinggalkan. Jangan jadikan patokan nopo hukum. Mergo piye-piye statusnya namung nopo objek. Jadi rasionale Quran itu gampang. Misalnya ngeten, contoh paling nyata. Ketika Kanjeng Nabi ngendikan sok mben niku wong sakwise mati dadi lemah, dadi tulang belulang niku ditangekno saka kubur terus menghadapi hisab. Nggih, menghadapi napa? Hisab. Terus wong kafir komentar, "Aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman a inna lamab'utsun." Sebagian ayat macam-macam lah tentang. Sekarang sampean tak bedheki. Terus orang kafir lebih ekstrim lagi. Ada tulang belulang yang sudah membiru sekali, diremes, tentu kan terus hancur lebur, terus disawurno ning wajahe Kanjeng Nabi. Masa kayak gini nanti bisa bangun lagi. Kanjeng Nabi mental mawon, ngadepi wong gendeng wis mental mawon. Lama-lama mereka lebih ekstrim lagi. Faktu bi abaina in kuntum shadiqin, kalau kamu benar Muhammad, orang-orang yang sudah mati bangkitkan. Nanti kita tanya apa ajaran kamu benar atau salah. Berarti ada 3 hujjah ya, 3 logika yang dibangun orang kafir. Masa barang hancur bisa kembali lagi. Terus 2, buktikan bahwa yang sudah mati bisa bangun lagi. Terus kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Kemudian teori ini kelihatan salah kalau kamu punya ilmu, nggih. Punya ilmu cara pangeran nggih, ora ilmu kados urusan pajak golek dhuwit mboten niku mboten ilmu niku. Niku wong kepengin mapan nggih. Tapi mboten napa? Mboten ilmu. Ngeten logikane. Sekarang sampean saya tanya. Kita ini mukmin, ya saleh, ya alim, ya waras. Kowe kudu yakin alim. So yakin ngono ora perlu ana buktine, pokoke yakin ngono. Pokoke sampean kudu yakin alim. Mergo la ilaha illallah syaratnya kudu alim fa'lam annahu la ilaha illallah. Kamu harus ngerti. Kalau harus ngerti berarti bahasa Arabnya ana alim, saya
Alim saya tahu. Ya. Mohon kok diuji nak ketemu pangeran. Sekarang sampean tak bedheki, tak wari logika sing mesti diridani pangeran. Manusia ketika wujud tuh objek apa subjek? Objek. Ketika mobil dibikin oleh orang Jepang tuh objek apa subjek? Objek. Mestinya objek itu tidak pernah jadi ukuran untuk mengukur kekuatan subjek. Jadi misalnya mobil sudah hancur, terus kamu bilang, wah mobil sudah hancur kayak gini nggak mungkin bisa kembali lagi. Ya tentu pikiran Anda itu benar kalau terusannya mobil ini tidak bisa kembali sendiri karena dia objek. Tapi kamu salah kalau mengatakan mobil ini sudah hancur lebur, maka yang bikin pun tidak akan bisa menata lagi. Yo gendeng gue. Wong objek kok mengukur subjek. Nah manusia itu objek. Awal wujudnya ya objek, nanti wujud lagi ya objek. Bagaimana mungkin Anda bisa bilang objek ini sudah hancur, maka tidak bisa kembali dengan sendirinya? Benar kalau tidak bisa kembali dengan. Tapi kalau kamu ngambil kesimpulan, yang bikin pun nggak bisa mengembalikan, yo gendeng, teke waras. Wong yang bikin kok tidak bisa. Dengan kamu mensifati yang bikin, artinya hebat. Bisa bikin mobil, bisa bikin pesawat. Kalau bikin daur ulang tentu bisa. Sama iso gawe kue mripate loro, teke pating krentel, iso gadekno BPKB. Oh itu sudah hebat. So SMS-an, so selingkuh malah sing nakal-nakal. Wong iso gawe detail ngono iku. So nyembunyiakno aset miliatan triliunan. Alihi washabihi asmen nama ba'du. Nek aja geman itu kan wong wis jelimet, uteke jelimet. Sampai nabi sing nabi mau ndonga apa macam fikol dinuron wa fisamin pun nuron fi basori tidak bisa mengembalikan. Tentu kita tanya yang bikin itu punya reputasi apa? Nuron wa kecil jadi besar sampai terakhir nabi yang hanya begitu bisa melihat nuron. Macam-macam mripat kula, kuping kula dadekno nur. Gampang kan cara berpikir. Bagaimana sopir nak mesti jadi nur mesti ngana atau rujukan hukum. Berhubung wis hancur maka nabi itu jadi nur gak menjadi bisa jadi rujukan hukumnya, jadi rujukan hukum anggap akhirat ora penting ning dunia. Seperti HP ini. HP ini tak letakkan di meja sampean wong ngawur. Kamu bilang akhirat HP ini enggak bisa jalan sampai di bawah meja. Tapi kalau kamu bilang yang menaruh HP di meja, di atas meja gak bisa menaruh di bawah meja, ya wong gendeng sing dakok ning dhuwur jare iso dakok ning ngisor wong karek geser wae napa? Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makanya kita sebagai mukmin supaya imannya benar dan ridhanya Allah disuruh berlatih hanya nifati Allah. Sinten mawon kamu jangan nifati objek. Niku dikirim ketemu Allah terus Allah jangan begini tak warai carane wiridan Asmaul Husna. Walam tuhitu biyan ora jelas ilman. Apa alasan Anda mendustakan orang menitongkan atau tidak percaya sama ayat-ayatku? Wa huwal ladzi yuhyi wa yumiitu secara ilmiah. Itu enggak usah objek. Allah itu zat sing yuhyi yang secara ilmiah. Jadi Allah itu terus yumiitu yang enggak apa-apa mendustakan ayat. Kamu enggak usah mikir caranya gimana. Pokoknya Allah itu yang menghidupkan. Alasan itu ilmiah. Zaman sekarang kita hidup pun kita enggak pernah tahu kenapa sekarang masih hidup. Tapi tentu enggak tahu. Kamu pun enggak tahu. Orang-orang yang kafir itu tidak kenapa kamu sekarang hidup? Karena punya nyawa. Kenapa ada nyawa? Ulama-ulama. Terus nyawanya di tauhid. Sekarang sedang apa nyawa itu bentuknya kayak apa? Kamu kan tidak tahu. Iku kudu. Pokoknya tahu-tahu. Gak bodoh itu artinya hidup. Pinter. Ya sudah kita hanya nyifati Allah yang menghidupkan. Caranya gimana itu saya tidak tahu. Zaman saya wujud ya tidak tahu. Zaman saya hidup ya tidak tahu. Tahu-tahu ada. Tahu-tahu punya banyak masalah. Ilmiah itu ya sudah gitu saja. Nanti tahu-tahu ilmiah sing kowe mesti diridani pengen. Ya sudah setelah mati objek ini terserah subjeknya. Nanti mau ilmiah itu satu fakta yang diminati Allah dadekno sampeyan oleh neraka ya kok neraka nak Allah masakno swarga tidak dijadikan sumber sekarang anut acuan anut pokoknya falam kalau baleni malih harus ilmiah sing mesti diridani pangeran sampeyan tak warai. Jadi lucu orang kafir. Terus pertanyaan kedua, pangeran itu mereka mengukur kebenaran kalau Muhammad bisa bangkitkan orang dari kubur. Kalau betul teori Anda betul orang bisa mati harus mati dan hidup lagi. Coba yang sudah mati jangan jadikan bangkitkan patokan nopo. Pertanyaannya adalah status Muhammad dianggap gak mampu. Mat nyatane kaya iso nangeno sing mati berarti kaya bohong. Rasionale Quran iku gampang. Nah, mereka yang lebih contoh paling nyata. Mereka pakai ukuran kebenaran ketika Kanjeng Nabi yang mereka ciptakan sendiri, yaitu ukuran orang mati bisa bangun adalah orang mati sekarang jadi tulang belulang. Pertanyaannya adalah yang punya ukuran itu siapa? Kan mereka punya ukuran menghadapi bahwa yang sudah mati harus dibangun. Kafir komentar apakah betul bisa bangun apa kunna turaba wa idzaman. Lalu korban teori itu mereka punya teori itu, kemudian korbannya Nabi Muhammad disuruh meraktekkan.
Sekarang sampean bedheki. Terus ora pancen wong mati kuwi iso urip meneh. Saiki wong mati tangekno. Ada tulang belulang yang sudah yang ingin nangekno itu Kanjeng Nabi Muhammad apa mereka? Diremes mereka. Tentu kan mereka sing ingin kok Kanjeng Nabi siji kanca Kanjeng Nabi. Mestinya mereka ingin yo tangekno dhewe sing ayo takoki bareng-bareng. Kowe sing kepengin kok ngongkon aku. Kanjeng Nabi mental mawon. Sing ngadepi wong gendeng mental mawon. Fair apa lama mereka lebih ekstrem. Enggak fair kan mereka yang ingin tapi Nabi Muhammad sudah dikur kuntum sodikin. Kalau kamu benar gale koyo rakyat kemis sejahtera terus aku kiai ini kon mikirkan. Nanti kita tahu aku orang sejahtera kok kowe tahu. Sing kemis sejahtera kowe sejahterano dhewe kok repot. Berarti ada 3 hujah ya, 3 logika yang dibangun orang kafir. Itu ukuran-ukuran yang masa barang hancur rekayasanya orang kafir. Kalau betul orang bisa hidup yang sudah mati kan orang yang sudah mati lagi hidup lagi. Terus kamu Muhammad harus bisa membuktikan. Yang nyuruh buktikan itu siapa? Mereka yang disuruh Nabi Muhammad. Kemudian mereka yang teori ini melihat banyak orang lain. Kalau punya ilmu, punya ilmu cara pangeran, orang ilmu pada urusan pajak. Nabi Muhammad ora gelem nuruti bukan ilmu nih. Dari Nabi Muhammad tapi arep pengen dhewe nggak takoki bareng-bareng sing karep boten napa? Boten ilmu. Ngeten logikane. Sekarang sama saya tanya, kowe nek adol brambang kita ini mukmin sing murah ya saleh. Apen murah wis karep murah-murah kudu yakin alim. So yakin ora brambang buktine kok yakin ngono pokoke sampean kudu yakin alim. Mergo ini yang syaratnya ngritik mereka walam tukhitu biha ilaha illallah. Kamu harus ngerti kalau orang kafir adalah Arabe anak alim menjadi rujukan dia menentukan mungkin atau tidak. Oh itu keliru, objek kok jadi nak ketemu pangeran. Rujukan hukum. Sekarang sama seperti HP tawari logika yang kamu bilang HP ini tidak mungkin manusia bisa ketika wujud itu betul kalau HP itu tidak bisa pindah sendiri. Tapi kalau kamu mengatakan ketika menaruh HP di oleh orang jahat tidak akan mampu meletakkan HP di bawah meja. Mestinya objek itu tidak pernah jadi ukuran untuk mengukur kekuatan. Kan tidak mungkin orang mengatakan yang bisa bikin langit bumi, yang bisa bikin manusia. Wah mobil tidak bisa mengembalikan lagi. Bisa kembali lagi. Gendeng tapi omongan. Tentu pikiran Anda itu benar kalau terusannya mobil ini tidak bisa kembali sendiri karena dia itu cara berpikir. Tapi kamu salah kalau mengatakan mobil ini sudah hancur lebur. Maka yang bikin pun tidak akan bisa menata lagi. Makanya kalau kita nyebut Allah misalnya objek mengukur Allah itu ya alim ya qadir ya Allah ya wahab. Awal wujudnya ya menciptakan hidup. Nanti wujud lagi ya objek. Bagaimana mungkin Anda bisa bilang objek ini sudah hancur? Makanya sebenarnya apa mati maka tidak bisa kembali dengan sendirinya benar kalau tidak bisa kembali dengan urip. Tapi kalau kamu mengambil kesimpulan yang bikin pun tidak bisa mengembalikan yang bikin tidak bisa. Dengan kamu mensifati yang bikin artinya hebat. Bisa bikin mobil, bisa bikin pesawat. Nah iso ninggal warisan orang yang mati wae tentu penting sama ora iso soalnya mati ya mati ae rasa pamit teke pating krentel iso gadekno BPKB oh itu sudah keyakinan Gusti kula zaman urip ya ora roh cara mesa niki zaman mati malah sing nakal-nakal wong iso gawe detail ngono iku kula namung objek namung nyekno aset miliaran triliunan aja kaya wong kafir berhubung ora roh carane metu jadi manusia lagi terus kemudian anggap itu kamu katakan yang bikin kan aneh. Tidak bisa mengembalikan. Tentu kita tanya, yang bikin itu punya reputasi apa? Allah itu nggak apa-apa kalau kamu ilmiah nggak apa-apa debat saya yang hanya begitu bisa melihatkan ilmiah karena mereka gendeng, parah tenang. Masih kalau gampang kan sampai sekarang bagaimana objek bisa kita ini biasa kur atau rujukan objek. Berhubung wis hancur maka tidak mungkin kembali. Objek itu tidak bisa jadi rujukan hukum. Jadi rujukan hukum tentu itu. Objek kok jadi. Seperti HP ini. HP ini tak letakkan di meja. Terus kamu bilang HP ini nggak bisa jalan sampai di bawah meja, ya benar. Tapi kalau kamu bilang yang menaruh HP di meja, di atas meja nggak bisa menaruh di bawah meja, ya wong gendeng. Objek itu tidak bisa dua jadi subjeknya kan kamu, terserah kamu pakai ukuran apa. Nah, karena ukuran itu makanya kita sebagai mukmin ya supaya imannya benar diridani Allah disuruh berlatih hanya nyifati Allah. Kamu jangan menyifati bergantung cawe. Kamu jangan tanya orang lanang kok bergantung cawe. Misalnya begini tak warai carane ngiri dan asmaul husna. Cuma bengak. Ngono kan ora jelas. Agak egonya agak bengok ora paham nganggo sound system ngerameni tongkron ora seneng iku disenengi ngono keren. Wa huwal ladzi yuhyi wa yumiitu. Itu enggak usah dengan Allah itu Allah itu sing nabi seneng tapi gak dihidupkan. Terus yumiitu yang matikan. Kamu enggak usah mikir caranya gimana. Pokoknya Allah itu yang menghidupkan. Zaman sekarang kita hidup pun kita tidak pernah tahu kenapa sekarang masih hidup. Saya pun tidak tahu, kamu pun tidak tahu. Coba sampean tanya. Kenapa kamu sekarang hidup? Binti Huyain, anak punya nyawa. Kenapa ada nyawa? Ini wis ngerti nak nyawanya gimana.
Sekarang Iku sedang daerah perang Nyawa itu bapaknya bentuknya mungkin kayak ngomong, apa? kamu kan enggak Kenal tahu. gandeng-gandengnya sepiro. Pokoknya tahu-tahu padahal dia neneng. Anak kiai joron, aku malah perang. Ya sudah kita Mau nyanyi kepengen Fatihah Allah yang pengen menghidupkan. Caranya Bareng gimana perang Mbok saya tenan tenan terus zaman saya Rai wujud ini dia gak tidak tahu, mungkin. zaman saya hidup Nah, dia tidak Rai tahu, Goro tahu-tahu ada. Tahu-tahu punya Gimana banyak dia masalah. menangi debatnya bapak Ya sudah gitu sama saja. pamannya itu Nanti tahu-tahu podo-podo tokoh mati. Yahudi. Ya sudah setelah mati objek ini terserah Kamu tahu kan subjeknya nanti mau dibikin sing apa. dijanjekno ning Taurat. Nah, nanti Allah dadi ana sampeyan api neraka ya iku ana ngerti Allah ngersakno ning swarga bareng ngerti Nabi Muhammad ngurang tenan sekarang sekarang mungkin pembohong. Berhubung anut ini donga mbek pangeran supaya perang lu harus tahu. Harus tahu. kalah bedekne ditawan. Jadi lucu orang kafir. Terus pertanyaan Bareng kedua, dene ditawan tenan mereka aturan mengukur perang, kebenaran pokoknya kalau ghanimah Muhammad di bisa sing membangkitkan nyekol orang cawe dari itu ya kubur. dadi Mat, ghanimah. kalau betul teori Anda betul orang Karena bisa mati, Dihya Al-Kalabi. mati Dihya dan Al-Kalabi hidup itu lagi. kan Coba yang sudah mati. bareng kena dia kok apa sahabat Bangkitkan. bengok-bengok ya Rasulullah Pertanyaannya sosial putri adalah, raja. Terus Muhammad jaga gak mampu. Mat nyatane kaya iso nangeno sing mati berarti kayak bohong. Kena jenengan. Nah, mereka yang lebih bohong. Dia diomongin Nabi. Mereka pakai ukuran kebenaran dengan tolok ukur yang mereka ciptakan sendiri, yaitu ukuran orang mati bisa bangun adalah orang mati sekarang. Nabi kowe milih. Pertanyaannya adalah yang punya ukuran itu siapa? Kan mereka. Bayar tebusan. Mereka punya ukuran bahwa yang sudah mati harus dibangunkan untuk ditanya apakah betul bisa bangun apa enggak. Edan Nabi itu zaman urung perang. Korban teori itu, mereka punya teori itu. Kemudian korbannya Nabi Muhammad disuruh mempraktekkan. Paham gitu. Mat, anak seneng ora pancen wong mati kuwi sore meneh. Saiki wong mati seneng ora pati. Lho yang ingin nangekno itu Kanjeng Nabi Muhammad apa mereka? Undang mereka. Lho mereka sing ingin kok Kanjeng Nabi sidi kongkon. Mestinya mereka ingin yo tangekno dhewe sing wae takoki bareng-bareng. Kowe sing kepengin kok ngongkon aku. Jadi kula baleni malih kita warai. Mergi niki masalah ridane pangeran fair apa ndak? Taruhannya berat. Enggak fair kan mereka yang ingin tapi Nabi Muhammad sudah dikur. Islam kan dukung dawuh. Niku atuh gale koyo rakyat sejahtera terus aku kiai kon mikir. Aku ora sejahtera kok kowe kemana. Sing sejahtera kowe sejahterano dhewe kok. Kersane pangeran niku nak wani urip ya urip sing ngerti bukti kebenaran. Itu ukuran-ukuran yang talbisnya kayaknya orang kafir. Kalau betul orang bisa hidup nak wani urip ya urip sing ngerti bukti kebenarane hidup lagi. Allah. Yang nyuruh buktikan itu siapa? Mereka Rasulullah dan sebagainya. Yang disuruh carane piye? Carane fair enggak? Mereka yang punya keinginan korbannya orang lain fair apa enggak? Berpikir menjadikan objek menjadi panutan. Nabi Muhammad kgelem nuruti aja kaya wong kafir. Dari Nabi Muhammad lemah Islam mungkin dadi manusa bareng sing karep kowe kok. Nggih. Tanah gamane manusa wis dadi tanah kok. Ngene nek ana kowe nek adol brambang tak adol iwak. Was mustahil. Lah mergo mikir mustahil murah-murahno dhewe. Wah aku nggih berabang kok pokoknya. Mobil yang sudah hancur tuh objek. Terus kamu mengatakan nggak mungkin. Lah ini yang lagi. Allah ya tentu tidak bisa kembali lagi. Tapi kalau Anda ngomong pabrik mobil ini bodohnya orang kafir ada orang menertawakan Anda. Bagaimana mungkin pabrik yang dia menentukan mengembalikan atau tidak? So itu keliru. Objek kok jadi rujukan hukum. Nah, sampai tadi seperti HP di atas meja. Terus Allah ngendikan misalnya gini HP ini tidak mungkin bisa pindah di bawah meja. Ya betul kalau HP itu tidak bisa pindah sendiri. Tapi kalau kamu mengatakan yang menaruh HP di atas meja tidak akan mampu, wah itu mustahil. Masa lemah bisa bicara, lemah bisa bersaksi. Lagi-lagi Anda terjebak. Kan nggak mungkin orang mengatakan yang bisa bikin langit bumi, yang bisa bikin manusia pasti tidak bisa mengembalikan lagi. Kira rasanya dari Nabi Adam. Omongan kok ngono. Ngomong kira rasanya dari Nabi Adam. Nabi Adam manusia pertama yang jelas-jelas tahu nggak ada temannya, nggak ada siapa-siapa, jelas-jelas dia tahu kalau diciptakan dari cara berpikir seperti itu. Objek kira-kira tiap macul tanah makanya kalau kita nyebut Allah misalnya iki Allah itu ya Ali, iki asal usul ya Kholak, ya Wahab. Sehingga itu memang zaman itu nggak pernah dianggap mokhal kalau tanah bisa ngomong. Sampai Nabi Adam nak roh tanah itu nangis. Ya sudah seperti jangan itu. Mulane kesepen ape mati yo karena memang dia tahu kalau asalnya dari zaman kula ora urip sama seperti ilmuwan sekarang. Ilmuwan sekarang kalau melihat tanah itu nggak tertarik dianalisis, tapi kalau melihat sperma ini asal usul manusia. Sehingga dianalisis. Kalau tahu bahwa ternyata di situ ada kehidupan. Setelah dianalisis begitu. Terus muatannya berapa bisa disimpan di sana orang yang mati wae. Lemari es berapa bulan. Terus nanti bisa mati ya mati ae rasa pamit. Indung berapa. Karena dia tahu. Yang penting kowe di keyakinan padahal mani ya beda mati secara kasat mata mani itu beda mati. Tapi ilmuwan tahu itu beda cara sama. Allah tahu manusia itu dari tanah. Allah tahu kalau tanah itu bisa dihidupkan. Wong kafir berhubung ra roh carane. Nyatane iso dadi materi ini Nabi sinten manusia lagi kemudian nganggep itu
Paham sih kalau Mas. Kalau kamu hanya berpikir tanah, tentu kamu berpikir ini mustahil bisa hidup, bisa ngomong. Tapi kalau kamu berpikir ya Allah tuh yang bikin tanah, kamu ilmiah enggak apa-apa debat saya kata Allah. Tapi ya makanya ketika Nabi ditanya itu nak jawab ya gampang karena mereka gendeng nanti kamu itu yang fasek-fasek. Nah, sampai sekarang kita pun seperti itu. Kita ini biasa berpikir sesuai objek. Ala wujuhim. Orang yang kafir saja misalnya gue berjalan gue atau seneng cawe do ayu. Wajar saya tidak bisa hidup tanpa anak itu. Nabi jalan pakai wajah. Jawabin Nabi zaman kowe orang seneng cah iku ya wis kuasa menjalankan pakai kaki, tentu kuasa menjalankan pakai. Nyatanya ya langsung Nabi pakai pikiran sudah bisa hidup tenang. Pelaku yang bisa menciptakan manusia sekarang jalan dengan kaki, pelaku yang sama atau aktor yang sama atau pencipta yang sama, subjeknya kan bisa menjalankan kamu pakai ukuran apa? Wajar. Jadi intinya kalau ukuran berpikir subjek semuanya kamu ya seperti itu. Coba kamu semuanya menjadi apa? Mungkin. Nah, orang kafir atau orang-orang fasik itu berpikir bergantung cawe itu. Aku wong lanang kok bergantung cawe itu. Nanti senengi yo keren, senengi kuwi gak tenan. Napa dadi napa? Ngono kan mulai agak egonya agak penting, agak normal. Nah, dalam pertanyaan orang kafir ya jawabnya ya sama. Kita harus cari subjek, cari subjek itu misalnya orang kafir tadi disenengi. Muhammad kalau bukti Anda benar, saya minta Nabi ini seneng tapi gak usoy atau baba Anda hidup. Nanti saya tanya kamu itu benar apa enggak. Jadi jenenge Nabi Yusuf. Sekarang subjek penanya siapa? Orang kafir. Yang bikin tolok ukuran kebenaran dengan membangkitkan orang mati siapa? Jenenge dia subjek kok ngorbankan orang lain. Kalau dia yang bikin tolok ukur harusnya dia yang membuktikan. Ini anak erotik malah Nabi Muhammad sing dikongkon. Niku wis ngerti nak Nabi garwane. Itu fair apa ndak? Niku nderek perang bapake mojo kowe malah koyo wong munafik ganteng-ganteng. Jebule Muhammad ra iso to ditantang ngono. Wah yo kiai malane wong kafir akeh gara-gara terus mereka cara berpikir jebule Muhammad bareng roh gua ra iso ditantang ngono. Raine gak mungkin. Ra iso. Yo repot wong sing nantang mereka bareng Nabi ra iso korbane menangi debate bapake. Bapake sama pamane iku sing munafik ya dadi padha-padha tokoh jagale. Kula misalnya terkenal Ki Keramat, kamu tahu kan Muhammad itu yo iku sing dijanjekno ning Taurat. Ayo do iman, moh isin, cita tokoh kok iman. Iku anake ngerti debat nih. Bareng ngerti Nabi Muhammad ganteng tenan terus gak mungkin pembohong. Dekne ndonga mbek pangeran supaya perang iku kalah. Nak kalah bedekne ditawan. Bareng dekne ditawan tenan sesuai aturan perang, pokoke ghanimah di sing nyekel cah wedok iku yo dadi ghanimah. Kenek Dihya Al-Kalabi. Dihya Al-Kalabi iku yo ganteng. Bareng kena dia kabeh sahabat bengok-bengok ya Rasulullah, Sofia iku putri raja. Kabeh kita ora rido nak kena napa? Dihya. Kudu kena jenengan. Masyhur itu akhirnya Dihya diomongin Nabi khud sabyan ghairuha. Pemek sapa wae sementing ora Sofia. Akhirnya Sofia itu ditawani Nabi, kowe milih tak balekno keluargamu tapi bayar fida. Bayar tebusan, apa rasa bayar tebusan tapi dadi bojoku. Jadi Sofia, ya milih dadi bojone jenengan. Sowan. Gus nak jenengan rahmat tenan Nabi ku zaman urung perang. Kunan dongakno dadi mas. Nek ora tak percaya ke keramat. Disenengi ora kok seneng. Sing kepengin kowe kok korbane aku. Lah nek seneng ora pati keramat. Aku ora iso tenan mulai jebule Gus Pak. Seneng ora pati mas iki ora iso. Lu yang ngukur kan dia. Kondang berarti. Yang ngukur dia, yang ingin dia kok aktore kon wong li. Nabi Muhammad. Pancen ngoten aturan. Kiai iku jogeman terkenal dongane mandi. Ora dadi kula bali masyarakat duwe ukuran begini iki masalah ridane pangeran. Kula jarang taruhannya berat. Nganti wong menafsirkan karangi wong Islam templek 200.000 wae. Bareng dadi jebule dongane Ramadan bayinati wa Yahya man hayya salam templek 200.000 jalukno dadi pangeran iku nak wani urip ya urip sing ngerti kebenarane Allah Subhanahu wa taala. Dadi wa Yahya man hayya orang ya tetep bayi zaman akhir. Nak wani urip ya urip sing roh bukti kebenarane per kepala kayak 200.000 mesti napa? Ya kebenaran Allah termasuk kita. Ya ini 200.000. Malah carane kita jangan tersandra, jangan terjebak berpikir menjadikan objek menjadi panutan banyak orang kafir. Coba wong kafir berhubung lemah wis ora mungkin dadi manusa meneh. Dewe pangeran walakin aktsarahum iku ya jalun kadang diredaksi. Gamane manusa dadi tanah kok punya akal. Kenapa ada punya akal? Karena objek menjadi tolok. Lah mergo tolok harusnya subjek bukan apa? Paham ya? Mobil yang sudah hancur itu objek. Terus kamu mengatakan enggak mungkin kembali. Mulane wong kafir dikritik. Ya tentu tidak bisa kembali lagi. Tapi kalau Anda ngomong
pabrik mobil ini tidak bisa waktu galengnya pasti orang mentertawakan Anda. Bagaimana mungkin pabrik yang bikin tidak bisa mengembalikan sinten Namrud seperti semula? Tentu bisa. Pangeranmu sapa? Nabi Ibrahim sampean saya kita wali yuhyi wa yumit. Terus Allah ngendikan misalnya gini di hadis-hadis ya lewat wahyu pangeran itu sing uripno sing mati itu bersaksi. Jare Namrud nang lemah sing buku sujud ya bersaksi sing buku maksiat. Aku iso. Kamu mikir wah itu mustahil, masa lemah bisa bicara, lemah bisa bersaksi. Jadi nguripno. Lagi-lagi Anda terjebak objek. Nah seperti itu enggak benar. Tanah. Terus kamu mengatakan mukhal tanah terjadi tidak sambung. Kowe ora rasane dadi nabi berita pangeran kok dene cerita rasane dadi nabi. Jadi orang kafir itu enggak sambung. Nabi Adam manusia pertama yang alim sing belajar Quran ada temannya, enggak ada siapa rasionalnya dia tahu tidak mau bahas sesuatu yang tidak terkait. Iku kira-kira tiap matul tanah wih dulurku terkait itu tadi. Kalau orang kafir nuntut Nabi Muhammad orang iki asal usul mati dihidupkan. Sehingga itu memang zaman itu enggak pernah dianggap mukhal kalau tanah bisa ngomong. Sampai Nabi Adam naruh tanah membangunkan karena mereka yang punya teori itu yang menginginkan. Karena memang dia tahu kalau asalnya dari Muhammad yang dituntut tanah. Sama seperti ilmuwan sekarang. Ilmuwan sekarang kalau melihat tanah itu enggak tertarik dianalisis, tapi kalau melihat sperma sepeda motor, ini asal usul manusia sudah dianalisis. Ternyata di situ ada dianalisis kekuatannya berapa bisa disimpan di lemari es berapa Indonesia ekonomi naik sekian transfer ke gendung berapa karena dia tahu wape ukuran padahal mani beda mati secara kasat mata mani juga mati tapi ilmuwan tahu itu beda sama presiden nanti kenal Allah tahu manusia itu dari tanah Allah tahu kalau tanah itu bisa disuan terus tahu objek bisa dikenali nyatanya iso jadi materi ini Nabi Sinten ada jadi ini penting makanya kalau kamu hanya berpikir tanah tentu kamu berpikir ini mustahil bisa hidup bisa ngomong tapi kalau kamu berpikir yang bikin tanah jadi orang kafir itu orang yang makanya ketika Nabi ditanya itu nak jawab gampang menjadi nanti kamu itu menjadi yang fasik-fasik kafir yuk syaruna khufatan auratan ojo sampai yang suna ala wujudi orang yang kafir itu nanti berjalan ketika kita hidup sekarang wajah kemudian kita nanti hancur jadi lemah pakai wajah sudah. Jawabnya Nabi Allah yang menciptakan kita mampu menjadi kita kayak kaki tentu kuasa menjalankan pasti mampu menjadikan kita Nabi pakai pikiran suci. Kita tidak tahu caranya bisa menciptakan kita sekarang jalan dengan kaki pelaku yang sama atau aktor yang sama itu pencipta yang mengatakan mus pasti bisa menjalankan dengan itu saja itu yang paling pokok jogeman. Jadi intinya kalau berpikir subjek semuanya menjadi mubjek semuanya menjadi apa subjeknya mampu ya akan mampu. Lah orang kafir atau orang fasik berpikir lan ing dalem tiyanane dan yo apa visuri ing dalem dadi goblok tenan nggih napa dadi napa ail korni tegese nggih kula manane iku sungu ya. Nah dalam pertanyaan orang kafir ya jawabnya ya sama kita harus nganggo sungu akhire manane korni niku tadi misalnya orang kafir tadi Muhammad kalau bukti Anda benar saya minta kusoy atau baba ada hidup nanti saya tanya kamu itu benar apa enggak sekarang subjek penanya siapa orang kafir yang bikin tolok ukuran kebenaran dengan membangkitkan orang mati siapa orang kafir dia subjek mengorbankan orang lain kalau dia yang bikin tolok ukur harusnya dia yang membuktikan ngomala Nabi Muhammad tok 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 itu fair apa enggak Muhammad kowe besok podil Muhammad ojo kok kowe malah koyo wong munafik lu Muhammad ra iso ditantang ngono wae yo gendeng malane wong kafir akeh gara-gara mereka cara berpikir jebule Muhammad ya apa gak iso ditantang ngono wah yo nyoros gak keren blas yo repot wong sing nantang mereka bareng Nabi ra iso bapane waktu gale kiai kuno bayangno kunci swarga kowe nek dikai kunci waktu digantungno ngene kula misale terkenal kowe iku sampe mlebu swarga jare cah modern mboten remote ta bari jeng mosok swarga sing jare modern sak grejete ati iku kebuka jebule jek nggawa kunci klotak-klotak. Iku ning hotel ngene wis kuno apa meneh. Ning napa? Swarga. Jangan-jangan kuncine mau nganggo sandi utawa nganggo retina mata terus apa? Kebuka, nganggo cukup identifikasi. Mosok kunci swarga nggo klotak-klotak. Nah, mungkin era cucu kita ya protes dengan gambaran kita dianggap terlalu napa? Terlalu napa? Kuno. Mulane rasa gambarno. Ya rasa napa? Gambarno. Kan gambarno iku waco. Perkara tiap zaman iku mesti benten-benten. Mulane jare Ibnu Khaldun nak ngenyek ulama sedurunge Ibnu Khaldun sing terkenal, ulama terkenal. Jare wong kuno iku ana kiai kuno nak bayangno wong dhisik iku dhuwur-dhuwur. Saking dhuwure iku nak nyemplung segara, iku terus njupuk iwak. Gak ngarah kerem, jadi segoro paling jeru iku mau sawan. Wentis saramat tenan. Wentis apa sak iki lho, jagung. Jeneng dongakno dadi emas. Terus jupuk iwak. Nah ora tak percaya keng keramat.
Wong sing kepengin kowe panas ning aku. Srengenge. Bareng bariku moro darah dipangan. Ya Allah. Ya ono wong gambar. Yang ngukur kan dia. Jadi Mustafa itu cara wong kuno. Yang ngukur dia, yang ingin dia kok aktor kok wong wis. Jupuk iwak, kenekno. Mulane kiai iku srengenge dungane mandi ora apik. Maring masyarakat tuh gawe ukuran dhewe. Dipangan. Lan kulo jarang dhewe goblok kok nganti ngono jare ngono kok. Omene wong kuno salami templek 200.000 wae. Bareng ra dadi jebule jembale omong terus salat kelamine sepuro malah karo endi-endi. Ayo salam templek 200.000 njalukno dadi nopo? Bupati Bukhari menyoal pangeran itu duwe sunah itu ya tertib mesti ngono dhisik dhuwur ya ora sakmono gelem tuku larane tetep deno saya ini pernah datang ke Palestina saya pernah datang ke kepala kayak 200.000 dan saya tahu pintu-pintu raja zaman itu ternyata pintunya malah masyarakat ora tinggi itu artinya dia ini tahu jadi kita sekarang tuh seperti Poldure itu ya gitu jadi sampai banyak orang kafir orang munafik itu mergo Nggih pengiran walau terus lagi omah iku piye jalur. Nyatane omahe ono pin layak kilun. Emang enggak punya. Kenapa ada mungkin semua objek dengan ditolak srengenge langsung. Hanya tolak ukur karena subjek bukan apa. Mulane Nurul itu punya kritik sama karangannya kitab-kitab dulu itu. Eling-eling tenan sarannya wis mulane wong kafir dikritik Allah walam itu mungkin secara nyata. Nomor 2 dia mungkin secara Nabi Ibrahim mahwal wake secara teori itu mungkin sinten Namrud. Mulane kula pangeranku senengane ngenyan jawab pangeranku yuhi wa yumin. Mulane kita dadi wali nang bodoni iku sing masuk akal. Aja wali niku bodoni uripno sing masuk akal. Wali dari Namrud asline ya wali yo bento bloko wae. Aku isale ning Jawa dene ono wong bareng kenal wae ono sing dipateni. Jare dene uripno wae Jumatan ditakoni. Nah seperti itu tuh enggak bener. Dene jawabe ora sing aku Jumatan ning Mekah. Lho penggemar yo yakin adekne Jumatan ning wong Nabi Ibrahim padahal jam 12 ning kene ning Mekah jam 8. Jadi orang kafir itu sejak ngopi. Mulane tiyang alim sing belajar Quran ngertos betapa sini dengan Mekah kan terpaut tidak mau bahas sesuatu yang tidak terkait. Nah dekne jam 12 di Jumatan gak gelem jare muni bar Jumatane Mekah. Saiki jam 12 ning kene ning Mekah Muhammad orang jam 8 kan mati di sudah 200. Kemudian itu dipakai tolok ukur kebenaran Nabi Muhammad. Harusnya mereka yang membangunkan karena mereka yang punya teori itu yang menginginkan itu jangan Nabi Muhammad yang dituntut misalnya orang cong kok aku Jumatan membah meningkok kan rondo masuk akal mergo ane kena dadi nak muni wis kan motor wong tuamu sing mbok kongkon mustahil jam 12 di sini di Mekah masih ngene dunya zaman akhir mulai saiki live ning TV ketok pengen wong liya sing delok salat zuhur ning Mekah ning kene jam 4 asar delok ning TV ekonomi naik sekian jare sapa kok ya ora suka ning kene jam 09 didelok yo kacau lagi salat asar ukurane ngono menteri presiden hebat nak kasil nyugeno. Lah iku contoh yang mulai dari Khaldun. Presiden nganti masih kultus keramat itu delok-delok iso nganti kenal riwayate nomor 2 lagi terus tapi nganti angger wong ya masuk ora masuk akal. Mungkin terbangine Mekah aja masuk akal tapi waktu kan gak iso diputer. Jadi ini iso ning Mekah jam 12 ning kene ning Mekah jam 12 jam walam tuhi tu biha. Nek kene jam 12 ning Mekah walam tuhi tu biha napa jam 8. Mulane nak bodoni ngene mesti nak ben dadi wali tawari. Bah ora Jumatan. Engko aja ngau Jumatan ning Mekah menjadi napa? Meningkok rondo akal kan. Tapi nak wis geleng-geleng ya, pokoknya aja sampai ibodonilah itu jadi tolok ukur pun ngoten mawon. Sehingga ketika kita hidup sekarang, kemudian kita nanti hancur jadi lemah. Kita ini kesuwen Allah yang menciptakan kita mampu menjadi kita hadis saat kita sudah mati pasti mampu menjadikan kita hadis yang rawinya masalah. Kita tidak tahu caranya kayak apa. Yang penting kita tidak terjebak karena melihat objek yang kasat mata itu hancur. Kamu mengatakan nggak masuk akal karena itu saja itu yang paling pokok sesuatunya itu mujma'aleh kayak tolok kita dengan Mekah kan memang terpaut ya berdasar subjek kalau subjeknya mampu ya mungkin jam 1 wae mayun fakus Jumatan dalam tianane dan tiup apa visuri ing dalan piye Mekah dhuwure durung kok awe di Mekah jam 8 kok muni bar itu kan enggak masuk mana niku sungu enggak masuk misalnya niki ya trompet kiye kuno iku nak nggo trompet nganggo sungu akhire mana nek korne niku repot sungu manusia saiki wis ora berpikir menjadikan objek segala-galanya napa sampai sekarang itu diteliti manusia itu masa bisa di surga selamanya manusia itu kan materi di neraka selamanya enggak mungkin materi enggak ada yang cerita
Karena materi itu tidak bisa abadi. Dibayangno kiai desa iku repot. Makanya enggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga atau abadi di niku sapa iku Muhammad. Manusia bisa punya kekuatan untuk abadi karena hanya objek. Tapi kalau kiai desa iku main nak dibuka napa? Bisa. Kalau nanti bayangno Isra Mi'raj Nabi dari pintu langit ya sekali. Kita ini rentas sekali. Griyat wah yo nyoros. Artine rungono rokok kita wis rentak apa meneh dijur ning ya padha kok tunggale iki kuno bayangno kunci swarga ini bisanya kowe nek dikai kunci terus digantungno ngene op iku iso mlebu swarga jare campur punya kekuatan remote ta bar iki kok abadi mosok swarga sing jare modern sak gede semua pemikiran salah jebule gowo kunci dari menjadikan objek sebagai iku ning hotel ngono wis kuno apa meneh eleng-eleng itu semua kesalahan itu karena terbiasa jangan-jangan kuncinya mau nganggo sandi atau nganggo retina mata atau terbuka nganggo cukup dengan reputasi Allah yang ala kulli syai'in mosok kunci swarga kok bahwa Allah mampu segalanya mungkin era cucu kita ya protes dengan gambaran kita jaga terlalu sesuai kehendak terlalu nopo makanya kok edanya masya Allah kana rasa gambaran ya rasa nopo kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin gambar itu waco tapi jangan setiap zaman itu pasti rujukan apa mesti benten-benten karena jare Ibnu Khaldun nak ngenyek ulama sedurunge Ibnu Khaldun itu wa yaumayun fakhu fisur lan ing dalam nalikane ono kiai kuno nak bayangno ing dalam sangkakala wong dhisik kudu napa saking sungu nak nyemplung segoro iku terus buku iwan trompet ulang tahun jadi segoro paling jeru iku trompet kemerdekaan antis sakno kelawan diwan pertama min Israfil lan malaikat Israfil terus jupuk iwan nek wis ditiup fafasia mongko kaget sapa man wong fis samawati kang pro langit srengenge bariku mara darat dipangan malaikat Israfil ya Allah ya ono wong gambar trompete iku mun tenggene mulut Mustofa iku ya orang kuno nak kareni yo segoro tapi umure dhisik yo ngono jupuk iwan tenang ae kayak no nyatane yo orang kiamat mateng ngene srengenge cara kiamat enak bariku terus terus dipangan Fafa si among kok kaget sapa man wong bisa mawati ing dalam boro langit waman wong fil arti kang ing dalam dhuwur khofu tegese wedi sapa kabeh aling banglo salat alus dia kang ora dalem diri marang kama fala sing khofa so ikoman fis samawat mulane Bukhari menyotai nabirno ing dalam sunnah yo terlambat gunung dhisik dhuwur yo ora sakmono karena mesti terjadi buktekno saya ini pernah datang ke Palestina saya pernah datang ke masyaallah kecuali wong sakang ngerjano saya tahu pintu-pintu raja zaman Iben ternyata di kiamat itu ya enggak setinggi orang-orang sing dikecualekno Allah artine dekne tahu Jibril gawe pintu tapi namun iku yo gitu Jibril dise malaikat dise Mikail lan malaikat pintu Israfil lan malaikat maut lan malaikat ngono terus oleh ge omah kiamat tenang yang panitia. Nyatane omahe ora repot. Panitia kiamat sing gede ora mungkin iso keren. Dikene tok srengenge langsung. Kan Jibril ketuane malaikat. Israfil nih kan tetep ngenteni instruksi kritik sama karangan kitab dulu itu. Kitab itu syaratnya harus dua. Satu dikoncone riwayat ajaran kaos itu diisi panitia kiamat. Nomor dua dia mensyaratkan mungkin secara ngeten lho kiamat iku makanya kadang-kadang ya secara teori itu yo ketok pinter tenan. Wong Yahudi sowan Kanjeng Nabi terus tanggane Muhammad cara kowe sok ben ana kiamat kita dadi wali nak bodoni iku sing masuk Nabi kan tiange wali bintu bodoni gak yo kiamat wali bintu langit kabeh ya ora wali yo bintu roko jare babeng takokane Yahudi kurang Jawa Timur boning ndi ana wong swarga ben roko didakoni bareng jam 12 terus wong sing wis ning mati-mati sing Nabi tidak Jumatan dene ora ngaku Jumatan manusa sing jero penggemare yo yakin adekne Jumatan terus dititipno ning ndi tempat sementarane itu didakoni kene ning Mekah sudah sejak ngopi karena diantara mereka kan para nabi kan tidak mungkin ngalami sini dengan Mekah kan terpaut 4 jam kiamat nah dia jam 12 di Jumatan gak karena berpikir ibadah Jumatannya para nabi ini di bumi terus jam 12 ning kene Mekah nanti tidak punya jam 8 coba kalau kamu berpikir Allah kuasa menarik semua jasad para nabi dan para wali untuk digenggam, diusi Allah sehingga pas wali dihancurkan sudah ada di situ. Selesai kan kalau Anda berpikir orang cong kok aku Jumatan yang kalau berpikir objek kan untuk masuk akal mereka. Lalu ketika pangeran misalnya wala tahsaban. Namun wis kan fisabilillahi ya mustahil loh jam 12 di sini di Mekah masih syahid ya mati. Momennya saya kira subjek Allah menghendaki mereka kira dulu sholat duhur di Mekah ini jam 4 asar dulu di TV para mereka lagi sholat lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir lagi sholat asar. Mohon tahu peringatkan betul dalam ngaji ini jangan terbiasa berpikir. Nah itu contoh yang mulai dari Ibnu Khaldun
Berpikir objek misalnya tentang matematika, kula nanti delok siji ana riwayat. Ilmu matematika itu kan eksak, itu kan pasti. Ya masuk akal. Ya, Mungkin terbangin nang Mekah dia masuk akal, tapi waktu kan gak iso diputer. Terus dekne protesnya terus. Iso ning Mekah jam 12 ning kene ning Mekah jam 12 kan pasti 2. Kan enggak mungkin 1 tambah 1 jam 12 ning Mekah. Iya 1 tambah 1 mesti 2. Asal bodoni ngene mesti anak sampean dadi wali. Bah ora Jumatan. Engko aja nang Jumatan ning ngaji ya. Sing ngaji ning kok ora kan. Tapi nek wis nah ini saya megang ini saya megang HP 1 ini HP 1. 1 tambah 1 berapa Mas? Kok iso ke matematika kok? Ya itu memang penting. Dengaran iso. Kita ini biasanya ra iso deh kok iso. Dua kisah-kisah 1 tambah 1. Makanya dalam ilmu hadis mesti apa ndak? Dikritik betul. Mesti ya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Yang rawinya masalah. Tapi kalau misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti. Goblok enggak diterima. Karena selain Allah itu tidak wajib wujud. Yang wajib wujud itu enggak masuk akal. Hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah kayak kita enggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, baca. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya apa? Berjumatan piye? 1 kan? Durung kok ape. Terus ini saya hancurkan lagi jam 8 kamu bilang apa? Baru itu kan enggak masuk. Enggak ada. Enggak masuk. Terus kamu kalau tanya, tapi 1 tambah 1 tetap 2. Lah iya yang kamu pengen itu pinter kesana iki kurang. Ya tadi HP-nya sekarang enggak ada. Sekarang tuh berpikir menjadikan objek jadi segala-galanya. Ya enggak ada kan? Sampai sekarang itu diteliti. Nah artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda bahwa 1 tambah 1 2 kan kalau ada barang 1 ditambah barang 1 tidak mungkin itu materi jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang ya jadinya hilang materi itu tidak bisa abadi. Makanya enggak masuk akal kalau manusia dikatakan akan abadi di surga itu 2 manusia yang wujud. Ruh Mustafa kalau manusia memang enggak punya setelah dihilangkan abadi karena hanya objek 2 tadi. Tapi kalau diabadikan berarti 1 tambah 1 hilang. Kalau manusia materinya enggak mungkin abadi. Gitu saja. Kita ini rentah sekali. Kita ini makanya orang-orang tahu artinya orang rokok kita memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang 1 yang kami kalikan itu bisa dihilang. Misalnya di wong liyane Allah iku iso karena kita hanya Jibril sekalipun. Objek. Kalau kita sendiri tidak punya kekuatan wujud ya karena diwujudkan karena dia hanya objek. Terus niki ben sampean ngerti semua makanya ini penting ya. Jadi dimulai dari menjadikan peringatan Allah aja sampai kaya wong kafir sing kritik. Eling-eling gitu. Jadi semua kesalahan itu karena terbiasa menjadikan objek jadi rujukan apa? Orang Islam makanya hukumnya subjek. Dengan reputasi Allah sing alam berlisya anak alam saya tahu bahwa Allah mampu segalanya maka semua yang diciptakan Allah akan bisa segalanya sesuai kehendak saya Allah. Makanya kaidahnya masya Allah karena malam jumlahnya akeh tapi rapat paham. Kalau Allah berkehendak ya pasti mungkin kalau tidak ya jumlahnya. Tapi jangan jadikan objek sebagai rujukan apa dono jumlahe ojo ora paham ora jumlahe lah. Kayak wong rasional. Wa yo mayun kaya pinter jebul ing dalam nalikane den beliau apa fisuri ing dalam sangkakala. Ayo maknanya Quran. Tapi apa roh napa maknane? Sungu napa gak gelem. Apa gunanya darusan enggak paham trompet ulang tahun ngono. Itu maknanya. Rasa kok ilakan kan maknane ya ndak anaf khotal ula. Menarik gak darusan terus Israfil sange malaikat ngritik. Nek wis ditiup fafasi ibadah ngritik. Ibadah maca Quran ra paham lah. Ora ibadah ngono apa? Ana teng cerita ana malaikat Israfil pun diluk, ana resepsine kiai. Trompete ku pun tenggene muluk. Saiki enak lanang wedok. Sekarang ini yo rokok. Tapi mulai dhisik yo ngono yo. Dadi tenang ae Mbah wiridan subhanallah wong kiamat nanti saiki. Kalau kiamat malah enak sing diutang-utang sebar. Oke sering diprotes kiai-kiai ekstrim. Fafazi amangka kaget sapa man wong fis samawati ing dalem sedekah amalan wong sartika anak kula. Ayo khof tegese wedi sapa kabeh khofa kelawan wedi alhamdulillah kang nekano ilang fakir miskin sing dagang kama fi ayatin ukhra ya sebelah aku ora roh awit takbir utawa ta nakbirno fi ing dalam pinggir-pinggir iklan mati fakir miskin dagang kuwi karena mesti terjadine mosok ana ndan sama wadah ya kowe aku ya ora roh illa masyaallah kecuali wong sak ngersano sapa jogetannya Indul gini-gini sak dadi sombong ngono kan dadi kiamat itu kabeh kaget kecuali orang-orang sing dikit siji Jibril misalnya malaikat Jibril tapi namun contoh Jibril dengan malaikat Jibril lan malaikat Mikail Israfil lan malakul maut lan malaikat mati niku pas ana kiamat tenang yang panitia kaget repot panitia kiamat sik kaget dhewe kadang-kadang kula ya ora cukup lembungan kan Jibril ketuane malaikat Israfil niup kan ngenteni instruksi lembungan tua napa
Kok ora Gus delok. Udah Gus. Mulane kula dikoncone ora delok ya sing kondisi panitia kiamat. Aku nang pikir-pikire wah. Ngeten lho kiamat iku. Pancen kadang-kadang Yahudi ku ya pinter. Wong Yahudi ya ketok cara pinter. berpikir eling-eling. Wong Yahudi sowan teng Jibril niku ya Muhammad. Mulane nate Nabi Muhammad ono kiamat yo niku ketemu malaikat Jibril. Nabi kan tiange kan biasa ae lah. Koyok kiamat sing bumi langit kabeh ya hancur. Kanjeng Nabi kaget kadang koyok kal usfur koyok anu Yahudi kurang ajar. Teng multazam iku swarga ben neraka didakoni. Nabi kaget. Terus wong-wong sing mati-mati sing nabi-nabi didakoni digenggam. Maksudnya mau dadi sakmono berarti manusa sing jero terus posisine piye? Terus dititipno ning ndi? Tempat sementarane itu didakoni. Gak kurang ajar. Wedi tenan mergo Jibril ya objek. Ya mana di antara mereka kan para nabi kan ndak mungkin ngalami Nabi akhirnya nangis bareng mbek Jibril. Iya. Muhammad. Ya kan lagi-lagi karena berpikir objek, karena berpikir objek kelihatannya para nabi ini di bumi terus dikira kalau bumi hancur nanti enggak punya teman. Bagaimanapun itu makhluk setiap saat. Coba kalau kamu berpikir subjek keadaan saya Allah menarik semua jasad para nabi dan para wali ingat malaikat diurusi Allah sehingga pas bumi hancur kan sudah ada di situ. Ya selesai kan kalau Anda berpikir subjek yang terlaknat subjek. Kalau berpikir objek ya kacau. Harut marut niku tak jadi cerita pangeran misalnya wala tahsabanna alladziina qutilu fi sabilillahi sampean ya, secara objek orang mati syahid ya mati. Tapi secara subjek Allah menghendaki mereka hidup ketika Allah kata ini ja'ilun fil ardi mereka itu adalah lagi-lagi kesalahan kita berpikir karena berpikir hasil pangeran cek bela menurut semua tahu peringatan betul dalam ngaji ini jangan terbiasa berpikir objek. Hasil jari berpikir objek misalnya tentang matematika kalau nanti dibantah tiang Gus ilmu matematika itu kan eksak itu kan pasti. Ya ada yang mesti ya Allah marut uliane ora mesti ini protes nakal. Ke 1 ditambah 1 kan pasti 2. Kan enggak mungkin 1 tambah 1 di khalifah kula Gusti. Iya 1 tambah 1 mesti 2. Asal iki ono koyo harut marut. Cek ono piye Gusti? Cek protes semuanya ceritane ngaji dalam pas rawo ngaji kadang ra iso mun terus ape balik ning langit gak iso. Nah ini saya megang HP 1 ini HP 1. Sebab pengiran dinya. 1 tambah 1 piro Mas? Dadi lumayan menungso ono matematika langsungan. Dengaren iso. Biasane ra iso kok iso. Pangeran 1 tambah 1 malaikat kowe iku mesti apa ndak tak kei? Mesti ya, betul. 1 tambah 1 mesti 2. Ya kowe ra mesti. Tapi kalau saya, misalnya saya jadi malaikat Jibril atau Mikail, selain Allah itu tidak mesti ora tak kei sama jajal. Karena selain Allah itu tidak wajib wujud. Yang wajib wujud itu hanya Allah. Yang wajib wujudnya itu hanya Allah. Kalau selain Allah kira jabat. Enggak mesti wujud. Imkanil wujud namanya. Bisa iya, nemen malah. Terus pertanyaan saya, 1 tambah 1 2 itu kan kalau HP ini masih. Kalau HP ini saya hancurkan, saya hilangkan, kamu ngomongnya kritik, jejol kowe sing main. 1 kan? Terus ini saya hancurkan lagi hilang. Terus kamu bilang apa? Podo ana kiai kedonyan terus kamu kan kok kedonyan ada dicontoh jajal kowe sing iya yang kamu pengkan malah ya ora kedonyan ya ora mlaku. Ya tadi HP-nya sekarang ndak ada. Carane kiai ora ro. Kamu bilang apa? Ya enggak ada kan. Jadi wong itu ya ngono. Nah, artinya kamu bilang 1 tambah 1 tambah 2 itu hanya ngomong khayal Anda. Bahwa 1 tambah 1 2 kan kalau ada barang 1 ditambah barang 1 itu jadi 2. Tapi kalau barang itu hilang ya jadinya hilang kan. Numpak GL Pro, numpak Ninja. Wah, luput. Iya kan? Barang dikandani itu Mustafa omongan Mbak Ruhin itu 2 manusia yang wujud. Mustafa Mbak Ruhin jadi 2. Setelah dihilang ngamuk mergo wong liya jajal iku anak tadi hilang. Berarti tambah 1 hilang. Wis ngoten menungso ngoten. Ya kan gitu saja. Gedeng maksiat mesti sebabnya loro. Makanya orang-orang tauhid itu cara berpikir itu seperti itu. Memang 1 tambah 1 mesti 2. Tapi wujudnya barang satu yang kami kalikan itu bisa dihilang. Sebabnya ku loro. Siji macam liyane Allah bisa hilang. Termasuk Jibril sekali ku sebabnya loro. Bisa ngamuk cahayu. Wujud ya kan wujud kan karena dia hanya nah podo, angger kowe ngamuk mbek kancamu jadian kok ora nepati janji mesti salah loro. Nyulani janji mbek ra diutang kowe aja sampe kaya wong kafir sing ngritik agama Allah. Kowe iso ngamuk wong nyulani janji mbek kowe tapi kowe mereka ndak punya ilmu. Yang punya ilmu itu kita. Orang Islam kowe diutang 10 juta. Annahu la ilaha. Mas tahu senen ning nggon bilang situ Selasa. Saya tahu. Selasa bareng bonten ini ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta mbek wong iku. Kowe iso ngamuk. Kamu harus bilang janji ra iso dipegang ora wani. Saya gak ditagih wis syukur. Tahu betul. Wiridan kok jumlahnya akeh tapi ra pati. Wis nyulayani janji kira diutang. Ngamuk kan? Ate wiridan ora jumlahe kan tapi janji ra ditepati. Tapi nek ra paham, tapi nek sing nyulayani janji kowe diutang utawa tau didadekno pegawai negeri wong bosmu lah rasional. Gayane pinter jebule goblok. Wis teko senen jebule. Ya bener-bener Selasa maknanya malah aku sing ngaitine pun ampun jadi penggalanya darusan enggak paham. Perkarane gede. Penting itu maknanya. Lah kan roh maknane ya ndak.
Wis karo manare gak ada urusan nyilani jadi krana sapa? Ibadah ngritik. Nah iya menungso. Ono ibadah ngritik. Ibadah ku maca Quran apa paham lah. Ora ono ibadah ngono kok. Ini ku Nabi Ibrahim ketika tengah alam malakut ono resepsine kiai yang duraka usul temu pangeran kan mateni neraka. Lanang wedok kumpul neraka. Wonten tiyang sing maksiat malih dipateni sampai tiga kejadian wiridan subhanallah maksiat karena zina, karena maling, karena macam-macam dipateni kabeh pangeran. Kulo ge sering diprotes kiai Nabi Ibrahim dikengken pangeran nyembelih resepsi yo tenang. Anak wonten sedekah bumi biasa kalau delok anak-anak kula. Kita takoki. Gus sedekah bumi ono dan sembelih. Aku sing ngomong anak-anakku blonjo aku nilik fakir miskin sing samrotu Pak. Ini buah hati saya. Kok dakute ya delok aku ora roh. Pangeran dielingno. Kowe ra eling ketika ning alam pinggir-pinggir kon motan iku sing gawe ya kon mate. Sama gak lara pangeran. Masa ono ndandut. Bareng anak tak mateni jadi anakku. Lah kawula sing tak pateni ku kawula aku sing gawe karek usul kono. Tapi jogetannya Indul gini-gini saya tidak tahu. Semenjak Nabi Ibrahim jadi orang yang sangat bijak. Ya repot. Masyhur. Angger ora tapi anifa innahu minni wa man asani fa innaka. Wah, jogetannya begini-gini Gus Tumorong iki kula nak sing durakani jenengan nggih mugi-mugi jenengan sepuh yang tahu kamu karena dene tahu salah. Lah nek wong aja kowe de santri goblok iso ke ngamuk. Misale wonten ketoprak anak suatu anak sing goblok kok ngomong ngono iki biasa. Iku anake sapa kok goblok. Suatu saat anak sing goblok iku anake sapa. Ora Gus blok. Laris dadi wong sing biasa wae. Wonten kesurupan ya sing kowe aku sing kena keluarga. Aku nang pikir-pikire ngono. Oh dhisik iki disa podcast nom-nom sing perapatan. Mergo dek cara berpikir eling-eling iki. Wae ngantuk kula dadi Jibril wae ngasih. Melane nate Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ketemu malaikat Jibril niku kiai tambah tua mesti tambah tegas. Koyok ploso sing rusak. Jamin. Kanjeng Nabi kaget mesti di antara kritik ku ono putune ponakane Azam Jibril dhisik tegas dhewean senggel rong di anak goblok rong putu nakal sing aman bumi iso digeng. Mana gara ustaz tegas ngono dadi sama sange wedine entene ya wis lengser dhewe tak jamin ngantos ngoten Jibril. Lah iki anake kiai putu kiai wis pengalaman. Kok Jibril yo obyek. Lah sampean takok lan jenengan Gus wis pengalaman putu kiai anak kiai itu tak pelajari bareng Jibril. Muhammad. Lah nek kula ra kamu sedekat itu dengan kenapa punya ketakutan seperti itu. Nak boten jenengan ora wedi. Saya bagaimanapun itu makhluk setiap saat saya bisa menengah keadaan saya oleh Allah Subhanahu. Oh aku wis ilmu akeh. Setiap saya ingat malaikat Harut Marut aku nangis. Jagani suatu saat mulyane Harut Marut dirubah pangeran jadi malaikat sing terlaknat. Nek sing butuh Mamuk pacaran niku nak jare cerita kita mau perapatan bagian malaikat sing ngenyek menungso. Jare anak 5 sampean kualat ya. Sanake limonan wis diputus selawe. Mosok saleh kabeh koyo kowe. Malaikat sing soleh yo pas-pasan ketika Allah ngendikan ini jai fil ardi putu tok bae entek. Qalu atajalu fiha mayusid fiha wasfiqut. Iya soleh pas-pasan. Iku ora iso merebus tok anak tok putu tok bae wis gaweane gentuk jenengan dadekno tokoh. Lah kecuali soleh dobel-dobel. Menawa niku mbok bener mbok ora mbok ana kitabe to mbok bener mbok ora. Iki yang sepuh entek kok cerita-ceritonan. Tapi Nabi Ibrahim tahu dieling pangeran itu gambaran bahwa kita benci maksiat manusia nakal yang tidak terkait dengan kita. Kalau terkait dengan kita ya mikir kan. Mestinya jadi khalifah wong sing hati-hati. Ya wis tak jajal. Dawe Nabi Ibrahim jare niku tabiani fa innahu inni man asoni fa ini ceritane kok dalah pas 200 langsung diperkosa. Kita ada pernah balik ning langit gak iso. Lan ketika pangeran dadi Nabi Ibrahim iso wae mereka sebagai nakal insuk ben tak paringi tobat. Dadi lumayan wae saiki seneng SMS-an langsungan ora ada foto ra jelas wong objek napa pangeran malaikat ya mukallibul qulub ora tak kei kita ndak kari tak kei syahwat ya kowe ora mesti wong dadi rato ate muncul kok tak kei syahwat ketoat mergo ora tak kei syahwat jajal tak kei bareng disuntik syahwat tenan langsung kecelakaan lan aku arep kowe misale aku ora korupsi kira kowe dhewe jek arep artinya kalau anda ragu dan jawab teman orang lain juga ojo kok kowe dhewe ragu tapi anggar wong mbok kritik kowe dhewe cek ragu kali kowe ngritik Ronaldo mbok Messi ra iso ngegol kali ki yakin Husnul Khotimah sing main geblek tambah nemen ora pede to apa padha ana kiai kedonyan mbok kritike kok kedonyan ra dadi contoh jajal kowe sing kiai malah yo ora kedonyan yo ora mlaku dadi malah kiai ora roh malaikat PD Israel tok. Dadi wong iku ya memang dikon didesain PD. Iso maksiat ya padha. Wong semangat iso maksiat faktore gedeng maksiat atau perkara ora diundur. Malaikat Israel niku bar mateni wong kabeh ora terakhir tugas mateni Jibril. Dadi Jibril ketua tapi
Bang dikandani. Niku ponakane jenengan. Israel terakhir takoki pangeran ning hukum pangeran kitab Takoibul Akbar. Kowe ngamuk iku wong liya, jajal iku anakem. Sampun Gusti. Ijek sitok. Mumpun telas Gusti. Ijek menungso gak paham wong gedeng maksiat terus sebabe loro. Gedeng plus ijek sitok. Sinten Gusti? Tak patenani pisan. Kowe. Mane kula sering guyon. Kowe lha terus putih niku. Jupuk dhewe nyamuk. Mesti sebabe ku loro. Siji barang cano dijupuk piring nomor 2. kelaranen ra karo-karuan. Wis muling-muling gak karo-karuan. Loro cayu. Saged Gusti. Kangelan kan. Terus muni ngene tok. Mulane kula padha anggere kowe ngamuk ke kancamu janjian kok ora nepati janji mesti salah loro. Nyulani dari malaikat Israil niku umpama Gusti kula ngerti nyawane wong mukmin kowe iso ngamuk wong nyulani janji kowe tapi ke diutang loro jebule loro tenan Gusti. Wong kowe diutang wong Gusti kula nak mulang ngono. Terus janji ora seneng nggonmu gak sido Selasa bareng kontene ra teko meneh. Wonge kowe diutang 10 juta mbek wong iku. Kowe iso ngamuk. Janji iso dipegang ora wani. Gak ditagih wis syukur dan begitu. Malane Nabi nyulayani janji kira diutang ngamuk kan? Beliau ndak pernah pakai ukuran janji kelas A tapi pakai kelas menengah. Tapi nak sing nyulayani janji kowe diutang atau tau didadekno pegawai negeri wong bosmu lah. Nyawane do gampang. Mosok ora iso teko Senin. Ono sing janjian mbek malaikat Nabi Muhammad kasidone Abu kasidone. Malah kowe sing ngaitine ampun dadi penggalih. Napa karane kowe dhek. Mergo Nabi kepen kok umume wong. Kepen kados napa? Berarti kowe ngamuk ora wong nyulani janji krana sapa? Mulane jare Sayyidah Aisyah aku nak rono mati kejet iku sing diutus pangeran. Dadi pangeran niku ngerti tenan atine lan aku ndelok kabudute Nabi Ibrahim ketika teng alam malakut wasallam. Tapi itu sebagai tiang duraka sultan pangeran kan mateni milih kelas menengah. Dipateni mbek pangeran. Wonten tiyang sing maksiat maling ngendikan mati paling apik dina Jumat. Nabi kabudute niku maksiat karena zina, karena maling, karena macam-macam. Bulan paling apik bulan Muharram. Suatu niku Nabi Ibrahim dikengken pangeran nyembelih Muharram. Anake rupane Nabi Ismail mulut. Mikir ora bulan Muharram. Him, lane ulama yo sembelih. Aku sing ngomong sono ulama gawe alasan ngene. Ada samrotu Fuadi ini buah hati saya kok ora lahir ning dina Jumat utawa bulan sing Muharram ketika ning alam malakut. Kok Nabi ndak ingin mulyane iku krana mateni sama ora hari baik. Bareng anak takon mateni jadi anak sampai lah kawula sing tak pateni ku kawula aku lahir gawe karena saka Nabi mulyane bergantung semenjak Nabi Ibrahim jadi orang yang karena Allah ingin Nabi ini mulyane gak bergantung bulan dikene bulan sing ora son ora surah Ghafurur Rahim sing anut kula ya kula nak sing ndrakani lan aku kan biasa asli aku karena aku iku biasa asli sementing aja lahir suruh santri gua blok iso ke ngamuk cara wong Jawa cara wong Jawa anak-anak sing goblok oleh ngamuk iku anake sapa goblok suatu saat anak sing goblok iku anake sapa mergo wonten kejadian nyata bocah lahir dadi wong jam 12 awan perkara niku jare dukune aja lahir saiki ngenteni kok saiki pas elek jare mbok iki iso tewegas mbek wong sampe lahir loro mergo dekne rong diputu subhanallah bareng tuwek bocah ning perawatan wae ngaji ngene-ngene dadi macam-macam zaman kudu dadi Kanjeng Nabi ku nak sing tambah tuwek mesti tambah kaya umume wong tak jamin Sayyidina Ali nate ngriwayat mesti di antara sing dikritik ku ana putune ponakane ya iku ning iki tegas dhewean sik senggel wong anak goblok namatil nakal kowe nak jaman wong ning tengah mana ngene Ustaz tegas wong nak ning tengah sing dhuwur gawe entene ya wis lengser dhewe tak jamin sing ngisor nak ape munggah nggih lho aku anake kiai putu kiai pengalaman bin namatil aus ana sampean takok lan jenengan Gus lho aku pengalaman putu kiai anak kiai dadi terpelajari sing mengisor munggah lane kula ra kan Nabi itu perang misalnya mesti menang. Gus butuh-butuh ning perawatan pasti dilindungi Allah. Nanti orang akan bilang Muhammad kendelu perkara dijamin. Cara ora dijamin ya wedi kaya aku. Kan yo repot. Wong aku wis ndek ilmu Nabi perang itu kalah. Ya jaga panah yo kena. Yo jagani suatu saat kaya Nabi luka baru kaya Nabi kalah. Wong nak perang demi lillahi nak sing butuh kalimatillah. Umpama Nabi mesti menang berarti kendele mergo dijamin perapatan sebagian butuhmu mesti menang. Lah nek anak 5 perang demi mesti terus anake 5-an mesti butuh kendele mergo saleh kabeh koyo kowe. Menang. Itu wis dipikir pas-pasan. Lan sanut ae anut umum. Saleh pas-pasan ra ngrembes tok putu tok bae entek. Seneng guyonane tiyang-tiyang sufi ini. Abdul Qasim Al-Junaidi nak loro sambat. Iku ra iso ngrembes tok anak putu tok bae wis sing sitok kancane wali nurutin kecuali saleh dobel-dobel lha iku menawa dhekne isin kersane pangeran kok ngene iki meneng sentek aku yakin ya teng kelaranan tapi ibu meneng Nabi Ibrahim tau dielingno pangeran niku gambaran nggih bahwa kita benci maksiat tuh pasti gamane cara Jawa yang Qasim jenengan wali besar terkait dengan kita ya mikir kan
Padahal loro sing hati-hati. Nah aku nak loro atau sampai jadi manusia biani fakirna loro atau sampai. Nah aku malah jarak soni ini ngopo ya. Kofur. Ini mengalim alasannya. Ya ben kita manusia tidak pernah tahu. Aku sampai ketika pangeran sebagai Ibrahim. Iso wae mereka saiki nakal him sungen tak paringi ora di dhuwit sambat wae saiki ngetokno walimu. Ambek bodohmu maksudnya objek. Napa? Artinya enggak apa-apa kita sambat tadi duwe sambat loro sambat gak tapi niati ngetokno doe semua itu orang ngetokno beruntake ning kersane Allah Subhanahu wa taala. Dadi asline kita ora bisa yakin husnul khotimah. Lagi-lagi sing apik kelas menengah Rasulullah ra sambat yo arep husnul khotimah ora sapah poh ngritik wong kowe dhewe jek arep mergo Nabi di tengah. Artinya kalau Anda ragu ndak husnul khotimah orang lain juga ragu. Ojo kok kowe dhewe ragu tapi anggere wong mbok kritik kowe dhewe jek ragu. Anggere wong cerita kramate wali mbek Nabi soalnya yakin husnul khotimah seru-seru berarti geblek ngene ndelok napa seru-seru nah tapi kan kadang berlebihan itu tadi geblek ora usah dadi nak niru terus kangen preman ae tapi nak Nabi kan kados umume tiyang ketika mundut ya jadi malaikat Jibril ya ora suwe-suwe malaikat pede terus diperban kepalane terus tapi memang mau ke masjid pede enggak pede kan normalnya orang sakit ini sekali diempati ya normalnya orang sakit. Padahal wali-wali malaikat Nabi kados Ahmad Al-Badawi mau permateni wong kabeh termasuk terakhir tugas mateni Jibril dadi wong ketua tapi adus piyambak. Israel terakhir takoki pangeran satu-satunya wali yang mutawatir mandi sendiri itu Ahmad Al-Badawi. Itu orang Israel wis entek. Dia Habib sampun Gusti. Ijek sitok. Itu hebat. Kita kelas gitu. Ijek sitok itu ukuran kelas istimewa. Nanti yang biru kalau sampai jadi ukuran ijek sitok sinten Gusti tak patenane bisa. Mati wis iso sapa meneh kan enggak akan terulang lagi. Lah terus pundi nih Gusti? Jupuk dhewe nyambamu. Barang dijemput kelaran ora karuan. Muling-muling gak karuan. Loro el. Saged Gusti. Ya kalau semuanya itu kan terlalu mengenai kalau niku muga-muga malaikat Israel ngaji tenan itu kurangnya terlalu ya orang tahu semua keramat dari malaikat Israel niku umpama Gusti kula ngerti nyawane wong mukmin dicabut loro kula nyabut jangan menjadikan keramat loro tenan kok nanti jadi berat bagi umat yang dari kiai-kiai kula nak mulang muga-muga Nabi panjenengan mulai saiki dadi apa hafal sekian hadis nyabut itu luar biasa hati-hati Nabi boten ketika menguasai Nabi mawon dicabut itu sangat idam-idamkan tentu di Ka'bah. Melane Nabi Muhammad itu yang namanya lama sekali terusir dari Mekah dan merindukan Ka'bah sampai mohon supaya kelasnya menengah. Wali-wali ini Kanjeng Nabi wali-wali umat wae nek dijemput nyawane juga di juru kunci itu Nabi ingin masuk sing janjian mbek malaikat Nabi Muhammad sing Nabi minta kuncinya ingin masuk Ka'bah. Dijemput nyawane napa? Masuk di dalam Ka'bah beliau salat. Mergo Nabi kepen kok umum. Yang nemani hanya Bilal sama siapa? Kepen kados napa? Setelah keluar itu umum. Roa itu Sayyidah Aisyah mahila roa itu kejet-kejet itu 100 asaf dari Sayyidah Aisyah podo-podo saake ya Rasulullah aku ndelok kabudute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari Sayyidah Aisyah saya melihat Anda tadi tawaf di Ka'bah begitu riang begitu gembira kelas menengah dan ketika Anda keluar setelah masuk Ka'bah Anda kelihatan mati paling apik dina Jumat apa jawabannya Nabi itu niku aku gendut saya sama buka bulan paling apik bulan Muharram umatku nyongko ibadah ideal tentang Ka'bah buka repot Nabi lahir niku mulut ora bulan Muharram banyak mendarani mlebu ulama yo bingung iki piye nyatane ulama gawe alasan masuk akal alasan Nabi kena apa ora lahir ning menteri Amirul Khattab sing Muharram mergo Nabi ndak ingin mulyane iku krana status raharinya wong alim ngerti riwayate. Terus Nabi setelah mlebu Nabi Muhammad hebat kok lahir 10 wong berarti Nabi mulyane bergantung ora bangga. Nabi mlebu getun. Karena Allah ingin nabine iku mulyane gak bergantung bulat sampeyan baca sing kitab haji ya ora meskipun kita yakin mlebu Ka'bah ya fadilah tapi jangan berlebihan lagi-lagi masalahnya jangan karena aku kan biasa asli Nabi kesendikan aku itu kuat aku itu biasa asli nganggep mlebu Ka'bah aja lahir suruh-suruh penting nanti mereka cara wong Jawa elek tapi cara wong Jawa nek cara tekbir Nabi gak mlebu mulai lahir kon lahir Nabi kok gak semangat biasa mawon dan itu wonten kejadian nyata nih bocah lahir pada jam 12 awan pas nih dari dukun ojo lahir saiki ngenteni kok saiki pas elek yo ora manfaat muga aku ora Rasulullah ngambung kowe ora sudi ngambung sampe lahir loro ana sing wani ngambung Hajar Aswad wiridan ngono dukun lho masyhur dadi macam-macam anak hajarun la tadur wala tanfa Kanjeng Nabi sing didesain paling koyo umum
Mergo Sayyidina Ali nate ngriwayatno satu makalah sing saya tahu kamu itu sangat mandorot dan manfaat. Kalau saja saya tidak melihat Rasulullah mencium kamu, saya pun akan mencium. Kowe nak dadi wong ning tengah. Jadi kapan iki aja GR aku ngambung wong nak ning tengah sing dhuwur gawe rujukan medun. Terus suatu saat Nabi melihat Umar besok Nabi ngambung Hajar Aswad. Nabi diwamu. Alaikum binnamatil awsat. Kalau kamu tidak bisa ngambung Hajar Aswad jangan paksakan, cukup pakai mengisor yo parek. Sing mengisor seperti itu. Semuanya standar. Lalas sehingga andekan Nabi itu perang misalnya mesti menang. Dan pasti dilindungi Allah. Nanti orang akan bilang Muhammad sendelu perkara ini dijamin. Cara ora dijamin ya wedi kaya aku. Kan ya seperti itu semua ibadah Nabi perang yo berlebihan. Di panah yo kena yo luka. Itu Rasulullah Nabi luka, baru kaya Nabi kalah. Jadi umat perang itu umat posisi kalimat itu. Umpama Nabi mesti menang berarti kendele mergo dijamin yo kasus sithik-sithik aja. Nang ngono agak demi perang, demi mesti Nabi wae. Menang dadi kendele mergo malah macem menang. Itu wis dipikir pangeran sithik-sithik aja nemen aja duwe kasus ora duwe napa. Mane kula seneng guyonane tiyang-tiyang sufi. Malah bagus. Apalane ketikane hikam nak loro sambate ra wong abulo karmu sanggup bae Allah iku apik mbek kowe. Sing sitok ora ngabulo karudin anuri ora loro ora tau sampe. Dadi apik dua-duanya isin kersane pangeran dua-duanya. Ambek menengae. Aku yakin ya tetep waran untuk rahmat kok menengae. Ora kabul hajat ketok dhaife kuwe sebagai manusa. Terus kemane cara-cara apel Qasim jenengan wali besar nak loro kok sambat. Kan bagus. Padahal loro yang alim syukur hasil tawadhu. Nah aku nak loro atau sambat jare muga Qasim yo. Kowe alim swarga. Nah aku malah njaluk. Yo tawadhu ing swarga. Kowe Gusti mlayu alim alasan aman. Ya ben kita orang alim ora tawadhu. Wah, aku sambat iki ngetokno dhaifku sebagai manusia. Terus eling-eling. Lan aku tetep wali. Jadi Jibril yo wedi ngadepi pangeran yo wedi tenan. Ya apik ngetokno wali manusia. Napa? Ambek bodhomu maksude sambat yo napa? Malakin mau. Artinya enggak apa-apa kita ora melok duwe sambat, loro sambat gak apa. Termasuk para ngetokno para nabi itu nanti ada ikut kaget ketika kersane Allah Subhanahu terjadi napa taala. Ya artine ibadah iku gampang. Ilaman kecuali wong sak lagi-lagi sing apik kelas meneng Rasulullah sambat sambat nggih. Wa Ibnu Abbas saking Abbas utawi mergo nabi di tengah. Wong sing ora kaget niku asyhada. Makanya kula mau kan maca Jibril contoh koyo Jibril. Tapi tidak hanya Jibril. Cerita Ibnu Abbas asyhada namanya yo seru wali orang yang tidak kaget termasuk asyhada. Iku wong sing mati sakinan. Tapi kan kadang berlebihan. Hum krono te suwada iku ahya ono pira-pira sing urip inda robim ana ing sanine pangerane suwada. Yurzakuna den paringi rezeki sapa para suwetiang badhe kapundhut ya. Kulun desa kabehane kapitan niku tetamine kulun iwadon dadi gegentenan anu mudhof ila sing mudhof ila. Ketika mau ke masjid ya kabehane kan normalnya orang sakit. Ing dalam sause normalnya orang kabeh yaumul kiamat gem waline Kanjeng Nabi kados Ahmad Al-Ghazali atau iku padha sowan sapa nate sak badhe kapundhut didusi wong semat urip sowan kabeh ning apa bisi kok diikhlas satu-satunya wali yang mutawatir mandi sendiri itu Ahmad Al-Badawi. Itu orang tahu semua. Nggih meriang tenan wong sowan pangeran meriang tenan. Itu hebat kita yakin hebat. Tapi itu ukuran kelas istimewa. Nanti yang nilai kalau sampai jadi ukuran wali hebat nak mati adus dhewe iso sapa meneh kan enggak akan terulang lagi. Ana filmatikan filmati kita hakkuki wukuhi krana cemplung segara nyatane tumibane ikhlas filmati. Jadi ngeten kita dono gambaran akhirat. Kalau seperti itu kan terlalu hisab namung sekitar 3 jam. Hisab terlalu pinten. Ya orang tahu semua keramat beliau. Ketika Nabi qadru nisfin nahar. Nabi udah biasa. Mau sak kadar separuh dari sebagian riwayat jangan menjadikan keramat itu tolok seperempat jadi berat. Ada yang itu sekitar 3 jam. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi 3 jam figur yang mulai jam hafal sekian hadis. Mang Nabi itu luar biasa. Selesai. Nabi itu ketika menguasai Mekah itu ada sahabat yang tanya kenapa itu sangat diidam-idamkan di saat itu sudah kelihatan yaumatab yaddu wujuhu ya namanya lama sekali terusir dari kalau yang wajahnya bersinar berarti mukmin yang wajahnya gelap setelah itu minta sama siapa itu Utsman bin Talha Al-Hajabi juru kunci makanya kayak klip-klip nanti istibah itu sing ora suwi sing bangsa klip-klip saya Nabi minta kuncinya ingin masuk Ka'bah. Makanya sahabat do tanya, ya Rasulullah, setelah di dalam bagaimana engkau tahu bahwa kami umat engkau sementara orang jutaan miliatan. Setelah keluar terus Nabi ngendikan kalau ada orang punya unta banyak dan unta kamu dengan ciri khas asaf, di kepalanya ada putih, di kakinya ada putih dan milik orang lain semuanya gelap. Aisyah, saya melihat apa Anda tadi tahu warna unta Anda begitu riang begitu gembira. Ya kita tahu karena ada alamat dan ketika Anda keluar setelah masuk apa Anda kelihatan susah. Apa jawabannya Nabi itu unik. Jalina min akhirin nanti umatku dipanggil
dengan wajah nyongko menyala ada nur tentang tangannya juga ada repot nur karena bekas air apa wudu. Terus ketika Nabi banyak mendarani aroda ayuti lahu rotahu falyafal kalau ingin sinarnya lebih maka wudunya harus ideal. Menteri-menteri Amirul Khattab itu yang saling basur sirah semuanya jangan hanya sebagai ya meskipun sah ya meskipun apa sah. Nek wong alim ngerti sudah kalau sudah tasyadu wuju atas wuju terus Yu'raful mujrimu nabi simahum fayukhadu bin nawasi Nabi mlebu getih yang kelihatan fasik wis ditarik. Terus orang baik ya kelihatan simahum meskipun kita yakin mlebu Ka'bah ya fadilah tapi jangan berlebihan sujud masalahnya jangan padang ada nurnya. Nabi terus ngendikan itu disebut min asaris khawatir sahna umatku nganggep mlebu Ka'bah bagian asaris sujud mboten fisik ning donya terus ana cape mboten maksudnya niku nur napa akhirnya Nabi gak mlebu. Tapi kok aja sudon sing ngetah soalnya sujude suwe mawon. Tapi ora fakir teman-teman biasa, Hajar Aswad biasa maksudnya. Malah komentar Al-Qur'an ulama asari sujud itu nur sing roti ora manfaat. Muga nanti itu karo biasa ngambung kowe ora sudi ngambung. Iku gurun muhajjalin min ana sing wani ngambung Hajar Aswad wiridan. Bukti kalau itu nur mergo ayat yaumatarul mu'minina wal mu'minati hajarun la tadur wa la tanfa. Walau lah, jadi saat itu orang mukmin ada nurnya di wajah itu nunjukno nek asale sujud maknane napa muannas ana sing maca nur cahaya nanti saya tahu kamu itu batu ndak mandorot dan ndak manfaat kalau saja sadar setelah itu yang ada nurnya itu ke kanan yang enggak ada nurnya ke kiri jadi kemana terus faduri babenahum bisuril lahu terus sama Allah pisah pakai Umar dosokan apa ngabung Hajar Aswad pintu gerbang ini nanti jadi Araf jadi kamu kuat. Kalau kamu tidak bisa ngambung Hajar Aswad jangan paksakan cukup pakai satu wa dhahiruhu min qibalihi seperti itu. Semuanya sisi kanan kalau langsung didesain jadi surga, yang sisi kiri jadi Hajar Aswad dan orang sesuai ajarannya. Nyakang-nyakang nyungsang ning nur ning apa? Temangsang ning apa? Jadi ya seperti itu semua ibadah Nabi enggak boleh berlebihan. Neraka ora paham gitu. Terus nak swarga terus penjalanannya aneh-aneh. Jaluk widadari jaluk itu umat pangeran gak jaluk diadepno neraka. Diadepno neraka pun Gusti sementing mboten neraka. Yo kasus sithik-sithik aja nemen-nemen ben ketok menawa. Akhire mlebu swarga nangis. Mosok Gusti malah macem. Ndek prestasi tapi ya duwe kasus sithik-sithik aja nemen-nemen. Duwe kasus ra duwe napa? Pun Gusti sementing mboten mlebu. Ya malah bagus. Iku dibedoni ngendikane hikam tapi akhirnya enggak dilebokno ngabula karepmu sanggep wae apa ceritanya itu akhiru ora ngabula karep ben kowe roh nak dipituke dadi dua-duanya baik gak jaluk meneh mboten Gusti yakin kula sumpah ndak akan minta lagi mu delok konco rahmat ke Allah ora kabul hajat kenikmatan ngene-ngene terus jaluk Gusti mosok nak kabul mari syukur nak ra kabul mari tawa akhire tawa tapi kowe wis sumpah jare gak jaluk meneh kasil alim syukur ra kasil tawa dadi padha mlebu swarga akhire pikiran itu wong alim mlebu swarga kedua wong tawadhu mlebu swarga berapa berapa akhire kono ojo kok ora ngalim ra tawadhu pangeran tinggi-tinggi pangeran laka fadil jannah wa asratu amsalih. Jadi Jibril yo wedi ngadepi pangeran yo wedi tenan. Ngenyak Gusti mau swarga tok seneng kok. Mikael dianggap di Israfil kharubi wa antarofil alamin. Maksudnya mosok jenengan ngenyek cuma ora melok, ora kurang ngenyek walakin termasuk masau qadir. Aku sing tak nanti ada ikut ketika napa? Akhirnya busur jadine napa? Kowe dadi wong iku wis bagus. Ilaman kecuali wong akhir sapa Allah Jibril wa Mikail wa Israfil wa malakul maut. Mlebu napa? Wa Ibnu Abbas saking Abbas hum utawi paham gitu terus wong sing ora kaget iku swarga makanya karena maca Jibril gambarane Jibril ada tapi tidak hanya Jibril ada tabyad Ibnu Abbas hum asyhadu napa hum orang yang tidak kaget termasuk hum asyhadu ini surat wong sing dikasih pintu yang di pintu ini otomatis yang di dalam surga yang warna robim ono ing sandinge pangerane syuhada durzaku nadin paringi rezeki sapa para syuhada nahum bisuril kulun desa kabehane kabetan minuh tetangine kulun iwadun dadi gentenan anil mudhafin sing mudhafil wa kulhum tegese uta kabehane kabeh kowe ora nurem selip ing dalam sause uripnone kabeh yaumul kiamat gelap kabeh sause diuripno nur padha sowan sapa kabeh ing kelip-kelip sampai nabi sinau mau ndonga apa macal sowan kabeh nurono fisami sikot nuron nuron sampai wa an yamin nuron wa an shimali nuron wa an fawqi nuron wa an tahti meriang tenan wong sowan pangeran dijanjikan walaqad jitumuna furati mripat kama kula daden awal nur kula ngisor dadi sampean sowan pangeran kok sampean nak mesti dadi nur mesti nganak sitok-sitok wa takbiri nabi sing nabi donga dadi nur gamane suke tahaqquqi wuquhi krana nganggep akhirat ora nyatane penting ning dunya enak fil mati
Dadi sampean wong gambaran. Wong akhirat ku ngeri tenan ora tau ndonga tenan bareng urusan dunya sekitar 3 jam. Eling-eling hisab jenengan namung berarti nganggep akhirat ku ketok ora penting. Ngendikane Nabi qadrun nisfin nahar dunya. Mok sak kadar separone rino sebagian riwayat rubun nahar seperti ning dunya ku uripe enak. Enak itu sekitar 3 jam. Pokoke enak ngono ae ora roh. Dadi 3 jam kemane dimulai jam 8 ora bakat malah bingung 11 iku bar selesai. Jibril utus Jibril wa Mikail wa Israfil malaikat mati lan malaikat mati. Tapi cara Ibnu Abbas di saat itu sudah kelihatan yaumatab yang Jibril zakuna utai suwata pira-pira sing urip ing dalem wajahnya bersinar berarti mukmin yang wajahnya gelap zakuna den paringi rezeki sapa suwata. Wa kullun tanwinuhu tanwine kullun iwadun an muta'a. Mangane ke klip-klip nanti istibah sing suwi-suwi sing klip-klip. Bingung no. Makanya sahabat bertanya, ya Rasulullah, bagaimana engkau tahu bahwa kami umat engkau sementara orang jutaan miliar jamidatan ingkang padat. Nabi ngendikan kalau ada orang punya unta banyak dan unta kamu dengan ciri khas di kepalanya ada putih, di kakinya ada putih dan milik orang lain semuanya gelap. Apa Anda tahu mana unta Anda? Mereka jawab, ya kita tahu karena ada alamat tadi. Terus Nabi menjawab delok ya nang mati tapi waya ada hakikat gunung tamur iku mlaku gunung nanti umatku dipanggil dengan wajah menyala ada nur tangannya juga ada hakikate mlaku koyo mlakune napa mendung. Terus ngendikan Nabi faman tegese koyo mendungahu falyafal kalau ingin sinarnya nalikane menyentuh kaumnya di sahab apa iku angin. Ideal itu yang saling bersurah semuanya jangan hanya sebagai mendung. Ya meskipun meskipun apa pemendung apa sudah kalau sudah tab jadu wujuh atas alal ardi terus atas bumi yuk raful mujrimu nabi simahum fayukhadu bin nawasi wal aqdam jadi yang kelihatan fasik wis ditarik iki sami mongko dadi padha terus orang baik ya kelihatan simahum fi wujuhihim min asatan hal yang biasa sujud wajahnya padang ada mongko nuli itu disebut min asari sujud sumatasi ro mongko nuli jadi asari sujud mboten fisik teng donya sono campur mboten maksudnya niku nur napa maca tasiru dianggap istinaf tapi kaya aja suudon sing ngecap bisa wae sujude suwi tenan batas tawiyah ya semua tapi ora usah khusnudon teman-teman ya biasa ae kalau kiai kata sing fanatik nahwu jelas nama ulama asari sujud nur saenake barofa nasab jadi nanti itu kalau biasa wudu kenapa bisa enak orang amron mukajjalin min asarin repot bukti kalau itu nur mergo ayat yaumatarul mu'minina wal mu'minati yas'a nuruhum baina aydihim. Jadi saat itu orang mukmin ada nurnya di sumatasi ro menunjukno nek asari sujud maknane napa ihni kaya dene nur cahaya nanti dari kal ihnil kiamat manfus sumatasi ro mengkono di setelah itu yang ada nurnya itu ke kanan yang enggak ada nurnya ke kiri jadi gunung gagah terus faduri babenahum bisuril lahu ya rasa takut carane balekno piye wong Allah sing ngatur kabeh. Pintu gerbang ini nanti jadi objek jadi pembatas. Mbok kaya apa sulite balekno bagi subyeke batinuhu fi rahmatu wa dhairuhu min tibalihi lho. Apa yang sisi kanan be Allah langsung didesain jadi surga, yang sisi kiri jadi besi. Neraka. Piye carane golek pasir besi? Nyakang-nyakang. Tapi nyatane ditemukan teknologi. Nur ning apa? Sing dadekno antarane pager nih sama pasir itu bisa bisa emas dengan pasir neraka. Karena manusia itu subjek penjaluan aneh-aneh. Kalau pelaku yang tidak hakiki saja bisa mengambil emas dari bumi yang begitu, apalagi pelaku yang lagi pun Gusti sementing bermana Allah Subhanahu tambah gampang, tambah nomor akhirnya mlebune mlok swarga nangis manusa niku DNA-ne iso diurai mbok mati ratusan tahun DNA-nya bisa diurai. Tapi nek kepingine nemen anak dokter wis iso ngurai apa meneh Allah Subhanahu Gusti sementing mboten mlebu wis ora usah mikir dibeda nganti ping 7 mbok mikir tapi akhirnya carane piye carane mlebu neraka kan ada ceritanya nek roh al-jannah dukulan al-jannah dibeda pangeran sampai wis sumpah tapi nek ora roh tambah aneh mboten Gusti yakin kula sumpah ndak akan minta ali sing model swarga bareng takok iki mau liwat neraka wong rahmatan ngene-ngene terus njalukne Gusti rahmat tenan mosok ndelok tok padahal dikandani mau kancan-kancan akhire mau mesti liwat neraka tapi sumpah jare gak njaluk meneh ora temen jiran masalah no Gusti lagi-lagi berpikir saya rak ngomong sampean tok barokah Quran nggih kula saged mikir ngene itu ada berapa 7 tahap wong nak berpikir objek hendrogen bareng ning jero diomongi pangeran tinggi
ngendikane pangeran. Tapi nak berpikir subjek iku iso pinter. Misalnya kados wali swarga iki lan double 10. Sekarang misalnya ada sungai Brantas misalnya tak roh iki Brantas maksudnya dianggap atas khorobi wa antarabbil alamin. Maksudnya mosok jenengan terus saya melihat tampar kurang ngenyek walakin ni alama nate kula nate teng Lirboyo tapi namung pasanan. Akhirnya nanti dolan teng desa sing kudu mati kali napa? Brantas di situ terakhir napa jenenge? Rakit terakhir napa? Rakit sing dikai napa? Mlebu napa? Tali besar swarga. Anda kalau berpikir objek tak perlu baleni lah. Anda kalau berpikir objek pasti berpikir gambarane pangeran wong rakite pecah ta ora. Wuju ada tab yadu. Kantut ta ora. Wuju terus dipisah taline babenahum bisuril lalu. Bab menu tenggene surat hadid terus dikasih pintu. Kamu wis ngrawit ya di pintu ini otomatis yang di dalam itu surga yang luarnya. Karena Anda berpikir satu, hanya menentukan satu cara bahwa satu-satunya lewat adalah lewat batinuhu fihi. Ajane kamu boleh beli, gue tiga hak pangeran beli. Kalau apa lewat rakit, aku so miber, misalnya gue helikopter. Lah gue nak ngorom selip kelip rawan kegaruk helikopter. Melok sing gelang. Ngliwatin rokok cara berpikir koyo ngono. Waduh rokok sampai nabi sing nabi mau ndonga mau liwat qalbi nuron wa fi sam'i nuron wa fi basori nuron sampai wa yamin nuron wa an shimali nuron wa an fawqi nuron wa an tahti sampai terakhir nabi sing ngendikan wa ali luweh tajem tinimbang mripat kula lan luweh cilik tinimbang nur dhuwur kula ngisor kula. Kan kowe mikir mergo somben nak mesti dadi nur mesti nganan mesti ceploke. Lah kowe kok yakin ceplok bareng. Nabi sing nabi ndonga dadi nur. Kliru lemu mikir lha opo liwat kono. Miber ra kena. Kok nganggep akhirat ora penting. Penting ning donya. Bos niku tak warai kok malah ra gelem. Dadi aku nang sampean wong ngawur. Mulane jare Kanjeng Nabi sumber umat ono 70 sing ra ron mergo kalbarkil ndonga tenan. Iki hadis kok nganggep kalbarkil ketoke ora penting. Cak lebatan. Mulane sampe ditakoki kancane mau liwat neraka. Mbah ora roh. Repot. Gitu nggak sak kadare. Nah, tapi kue cara mikir kan mesti ngliwati. Lah biasane anak indah kos dunia abdi kue mikir ngono yo kok ben ngliwati iku. Lah tak late mungkin orang mati, tak late ora usah mikir ngono. Jibril Jibril wa Mikail wa Israfil malakul maut lan malaikat mati. Tapi cara Ibnu Abbas nak nyongko aku ngono ya tak kei nindarobin yurzakuna utai syuhada pira-pira sing urip ada alternatif yo niru wali-wali sing pas liwatin rokok kalbarkil yurzakuna den paring rezeki sapa syuhada. Wa kullun tanwinuhu tanwinu kulluwatun an kulluhum ba'da qiyam yamal atahu bisigotin roko wa minkum illa waridhuha kana ala rabbika hatta lan ningali sira ayuhal mukhatam kowe sapa delok aljibal wa nadharu dhalimina fiha napa ale nyangka sira ing jibal mbok sangka jamidatan kang padha luwih mlete menawa malu tegese ningali sira ing jibal gede kok sing aran budal ora wali wis anggap wong mlete ku nak ngelem Quran ale nyangka sira ing jibal tadun wa tegese nyangka sira ing jibal sangka jamidatan khalimatun sifatul mausufi bil sifatan sing kandung ayat sing makanah ing panggonane jibal bareng di antara ngelemi Quran niku nak mbok delok ya tengok-tengok tapi waya hakikate min harinari lalu mlaku apa gunung harrara min wirdiawan koyok mlakune wonten sing apal bodho dadi menduk gunung sing khifatan min harinari lalu mlaku koyok mlakune napa men liwati neraka gampang kena liwati neraka maca tegese koyok mendunge udan ida dorobat terus pas mati mbok liwati kowe koyok liwati es sahab apa ariku angin etasiru dadi keyakinane sing aran sira koyo mlakune khifatan min harinari lato apa tumiba ayat alal arti ngatas pas ke ping liwatin neraka dadi padha fastawa apa fatas tawi khusus go kuwe terus kowe liwat nanti pas tak koyo neraka panas gak atau fatas tawi sami mongko dadi padha dadi rata apa mungkin ngeten ya mau kowe aja berpikir neraka iku seru-seru neraka iku makhluk tetep tunduk mek sing ro mongko nuli Al-Qur'an itu kalam wong semata sira mongko nuli mosok neraka wani bakal alam ngono niku mun bebas ya yo ono semoco tasiru dianggap istilah logikane ngono neraka bakar kalam berarti gak takoa neraka piye ya semua nah cuma kita terjebak tadi sebetulnya ning hadis-hadis ono wong liwat nasab terus nak rofa terus ono gara-gara kowe roh sirat wau terus ke cara berpikir aku mesti liwati iku lho sing ngongkon liwati iku sapa ngono lagi jare perkaraane mboten apa iku tunggale ono banjir bandang terus kowe mikir wah aku ora iso liwat wong ora ono rakit gak ono helikopter sing ngongkon kowe liwat sapa semata sira mongko dadi apa jibal kali ini koyo dene kapok sing terbangan apa kali inil lah masalahe kira wali semata sira mongko dadi apa jibal iku urusan dhewe sing terbangan
Jadi gunung gagal. Mulane sampean wali-wali diangkat di Masjid Fatiminan. Dong ron rokok. Ora usah takok carane balekno piye wong Allah sing ngatur. Dijupuki ke malaikat kae iku kabeh masyhur. Mbok kaya apa sulite balekno jenenge mahfufun diambil dijemput. Ya kados gampang ngono niku lho. Napa jenenge bisa gerbe muridé perkara iki napa? Muridé iku maca Quran kesemper. Piye carane golek pasir besi nang ilal jannati napa ditemukan teknologi sampean wong apik-apik digiring nang swarga. Ora enak wong digiring nang swarga enak to. Bisa pi wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati. Karena manusia itu subjek idza ja'uha futihat kalau pelaku yang tidak hakiki saja bisa mengambil emas dari salamun alaikum apalagi pelaku yang hakiki rupa-rupanya Allah Subhanahu orang-orang baik itu nanti digiring ning swarga napa gampang. Berarti kirim swarga mesti ngliwati neraka macam-macam di panitia malaikat. Tapi alasannya hasil ning swarga. Anak dokter wis iso ngure apa meneh Allah Subhanahu. Ketika dengar muridnya maca ayat itu dia nangis. Cek celakane wong iki carane urip piye, carane nganti digiring mlebu swarga. Menak larang ora usah mbok pikir. Terus muridé jangan digiring swarga kok janggal. Kan enak ya Bayazid digiring swarga. Ya ora enak mlebu swarga wonten. Wali sing mlebu swarga bareng takok. Iki mau liwat neraka. Iku aku sawerane pangeran dadi ra digiring. Mau keramat tenan. Terus dekne maca ayat innal muttaqina mau kanca-kancane. Tapi dia mau mesti liwat neraka wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikim. Lagi-lagi berpikir saya yang kemana dibaca benar barokah Quran. Orang-orang yang mati syahid itu bal ahyaun inda rabbihim. Mereka hidup inda rabbihim. Posisinya mesti jejer pangeran. Tapi sekarang wong jejer pangeran itu kira-kira kena hisab to. Wani malaikat audit wong sing saiki luwe jejer pangeran. Sekarang misalnya lho saiki bayangno berantas misalnya. Mulane wong mati syahid itu bebas hisab. Mulane akeh sing edan mati syahid nanti do melakukan macam-macam iki. Terus saya melihat tampar wong mati syahid itu dinas bal ahyaun kula nate inda rabbihim. Tapi namung pasanan. Saiki ana wong jejer pangeran terus malaikat tukang auditor teko wani. Berantas itu kan ada napa jenenge? Rakit nggih. Rakit sing sampean pas wong-wong biasa digiring mara swarga. Anda kalau berpikir objek pangeran dadi panitia, Anda kalau berpikir objek pasti berpikir, gak mungkin orang ini ngalami napa pecah ta ora. Ngalami napa? Kantut ta ora. Itu disebut taline kuwaun. Tapi mereka sudah jejer pecah gak pedot gak ngono wis ngrawit sampai pedot. Anda terjebak oleh objek nahar fi maq'adi sidqin karena Anda berpikir satu hanya menentukan satu cara bahwa satu-satunya lewat adalah ya mungkin sama rasa takok mungkin melane jadi kamu boleh beling kowe dikei hak pangeran sekali kapundhut saya tenan rakit tapi iso mimarikat helikopter sekali syahid sing rasa digawa manuk ijo jare niki hadis sahih. Nah, digawa manuk ijo diterbang dalam berpikir koyo ngono. Ning napa? Waduh neraka. Artine kan enggak perlu ada asumsi liwati apa? Wat sing jarene luweh napa? Liwati mau lho sing wat. Ya liwati nang neraka diliwati semuanya sepakat wong mesti liwati. Terkenal ini cuma kan enggak perlu dengan cara jadi luwes tajam tinimbang napa pedhot luwes cilik tinimbang napa alamat tenan wis kan kowe mikir malah nek hadis-hadis wis ngono jek ana sing gantoli kok ngisor tapi kok yakin ceblok lho nggih hadise ngoten wa fi jahannam kala mikir lha opo kowe liwat swarga jek ana niberaken ning neraka jek ana apa gantol dadi wis itu tak warai malah ra gelem mulane jare Kanjeng Nabi sampeyan umatku ana 70 sing ra ro mergo kalbarkin iki hadis sahih kalbarkin ketok napa sak klebatan meneh sampe ditakoki kancane mau liwat neraka mbok ora ngene nak mati syahid ae lah syahid iku kathah tapi kowe cara mikir kan mesti ngliwati iku lah biasane anak di abdi kowe mikir ngono ya kok ben liwati iku lah tak latih mikir wong mati tak latih ora usah mikir ngono kalau yang syahid hanya mboten guyon kula apa kan dawuh nanti yang mati syahid dari umatku sedih kawulaku nak nyongko aku ngono ya tak kei yang termasuk syahid yang mati ketika ada penyakit sebenarnya ada alternatif ya ku niru wali-wali sing pas liwatin neraka kalbarkin mencari ilmu terus nabi nyebut sekian kilat sing syahid ulama fikih ku kuwatir nak syahid iku dimaknani syahid yang punya akibat hukum fikih disebut syahid ala rabbika hatmam hanya punya akibat hukum fikih ini kalau syahid fi ma'rikatil kufar kan enggak perlu dimandikan fiha macam-macam padahal syahid ini tetap di nak sing aran burda tapi nanti di surganya kayak mati wong pede kok sing aran burda akhire disebut syahid wali ini tak anggap wong mleterat Unang ngelem Qurannya di dunia diperlakukan kayak ada syahid, hanya ada mandi, ada sholat, tapi di akhiratnya mau sufi bil syahid. Karena kalau diperlakukan di dunia kayak syahid berarti gak usah di antara ngelem Qurannya. Yang fakih yono intat tuha khifatan min harinari ladho atfatanar harrolado min wirsias Allah akan macam-macam terus yang dia ngaji. Intat tuha khifatan min harinari ladho. Ini nak mati guys. Kue nak wedi niwati neranto, gampang kena api niwati neraka maca Quran.
Malah sing entuk kadang-kadang digodhog santai-santai. Terus pas mati mbok liwati kowe koyo ngliwati. Ngene ora pati sahid Gus nama dilabi. Sampeyan entuk ilmu sing dijamin hadis sing keyakinane sing aran burda. Intat wa khifatan min kharri nari lado hadis man salah katori kami sufi ayat Quran sing waca pas kowe ping liwati. Ora hadis sing wis entuk ilmu khusus go kowe terus kowe liwat. Nanti pas ditakoki opo panas gak. Aku gak roh panas. Iku kowe nganti ra kowe aja berpikir rokok akeh mergo golek seru-serune rokok lu makhluk. Tetep tunduk mek sing berarti status goleke pantes aku. Lah Quran ku kalamu Allah. Kalamu Allah ku jalalan turu pas ngaji turu rokok wani bakar kalamu Allah. Gak sopan kan. Paham gitu, tidak usah khawatir ya. Anda jangan berpikir rokok bakar kalamu Anda lewat wat itu tidak harus. Rokok piye-piye cuma gara-gara wujud nah, cuma kita terjebak tadi sebetulnya ning hadis-hadis sofa ono kowe terus berpikir rokok itu panas. Dan rokok panas itu tidak harus. Nah, gara-gara kowe roh sirat wau bisa ditakluk. Wat wau terus cara berpikir aku mesti liwat iku. Lho sing ngongkon liwat iku carane nalokno piye nganggo kalamun qadim wau kados dawuh burda. Iku tunggale ono banjir bandang terus kowe mikir wah aku ora iso liwat. Fakta ono rakit gak ono helikopter. Jika kamu menghadapi neraka dengan baca Quran maka akan mematikan liwat enteni. Akhirnya wong yakin wali tenan terus dijupuk Jibril diangkat syafiun musyaffa. Quran masalahnya kira wali ketika mlebu lha iku urusan dhewe paham nggih. Disafati Quran akhire ra mlebu. Mulane sampean wali-wali ku diangkat bi makhfatil minan. Kramate Quran mukjizate Quran. Kowe ora usah berpikir dijupuki be malaikat panas terus ra iso dilalui aku mesti kecemplung. Ya jenenge mahfufun diambil di jemawa terserah gone kawulane. Mulane nek ora oleh Islam iku pernah geger mbek murid perkara sing ngene, gaya murid iku maca Quran mangan aku. Wasi kamane ya jajal bahum ilal jannati wani tenan yo. Sumber wong apik-apik digiring ning swarga. Tapi nek kudu yakin lho niku teng hadis-hadis ketok lho nek neraka iku makhluk. Wasiqal ladzina dikane Nabi wa innan nar lam ta'kul asar sujud. Neraka koyo ngono ganase ora bakal wani mangan khazanatuha salamun alaikum tibtum fadkhulu. Karena neraka iku sakharah diatur. Orang-orang baik itu nanti digiring ning swarga. Kudu yakin. Kowe berhubung tau sujud kudu yakin swarga mesti ngliwati neraka macam-macam dipanitiani malaikat ana ngomong aku hasil ning swarga. Jebule rawani Yazid ketika dengar murid yang maca ayat itu dia nangis. Tapi masalahnya kecelakaane kowe ora iso tok swarga lah ya ngenteni diparani manuk-manuk sing larane. Syaratnya kayak kudu wali. Muridé janggal digiringi swarga itu kok dipanitiani. Kan enak ya Aba Yazid digiringi swarga. Ya ora enak swarga. Kowe ning ditanya oleh sahabat itu siapa ya Rasulullah yang masuk surga kafaril khatib. Hum alladzina la yastaqun wala yaqtaqun wala yatatayyarun wa ala rabbihim wa fi maq'ati sidqin inda malikim muqtadir. Lah ini yang perlu dibaca benar Ibnu Abbas. Orang-orang yang mati syahid itu bal ahyaun inda rabbihim. Mereka hidup inda rabbihim. Posisine wis jejer pangeran. Terima kasih. Sekarang wong jejer pangeran itu kira-kira kena hisab ta ora? Wani malaikat ngaudit wong sing saiki luwe jejer pangeran. Lho saiki bayangno wae.